إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wanama wandzani, Mnyezi Mungu nadjaanliye ko mahala ni mliyo nganyina muwanono, yarehemu owahafa, yasahilishe haina mndru pvoko ngena ndrongo pvwikayao hadjo zandza za kheri, Mngu yamnike zo, yangamize emaadui wangamiza wentsi yahatru, Allahumma amin, owandru wahe masahiri, owandru wafanyo widzi no dhulumu. Kwezi watukufu, ngamina ndrongo muhimu nakandza nimwambiyeni zo pvanu, ngamdjo mmeyani ho utukufu wahanyu, rirenge nusu dakika, ripveshe haina mndru. Ili baada de meeting raifanya, rimwambiyeni izo ya lazimu mdo zidjuwa. Ba ngwaendo ze mbiyo na si ngarendo ze mbiyo pvanu. Owazungu ngwambao, e udjo kana muo ngudjo ona. Qui vivra verra. Apvo nge yapvo. Nusu dakika basi, ho utukufu wahanyu, eni ulo na mndru ndaye yambeshe e direct yinu, ba ngiyo muhimu rimwambiyeni. Izo pvwikayao, de ya lazimu mzidjuwe, nyi mawatwaniya, mashujaa, mdjuwao zidjisao na zirisao. Mnyezi Mungu ngudjo uritukuza haraka harumwa entsi yahatru. Allahumma amin. Eka msa mpartage, namnifanyie signe, ridjuwa ure bismillah, watukufu. Kamsa mpartage na mrambiye kwezi watukufu. Ngamonao baba larikana konti pvanu rado amba ila yahatru yahe mbwana, hauke mwinyi hamba ide mwinyi mbwana. الله يبارك لك يا أستاذ أزاد رشادي. Msa mpartage kwezi watukufu. بارك الله فيك يا أبو ركانة، وعليكم السلام. Très bien. Rikana sheni, hau rikana mndru yakahamba pvala ola journaliste ngudjuzo ezo ndrongo zidjiriyo, rondo tunda rihundru. Haina ndrongo za muhimu rilo nizo, yeka zipvitsa, sha ngudo saidiya, wala ramba ngariwano nawe, risa rimhantsi bavuni. Hauka Mnyezi Mungu ambenuwa. Aho mzungu parwa aye hanambiya ukana, hambiya raisi mtukufu Ashraf Said Hashim yatsungulwa ni wandru pvatsina uwanika mali, pvatsina uwaterroriser. Hawambiya ukana, e ola ndopvi, e mnaidjana ola. Ashraf hamba ola de mwana hangu, ya organiser ze ndrongo zinu. Hamba ngawe na bulldozer, mzingarendo mwana ola. Uwo mzungu yakapvala usiku wahe le bundjiliyo. Owandru wamba, wodo wahimisa, wodo wakaufanya ze ndrongo kwadjakaya, na wala wapvulwa wadje wangariye Ashirafi wamzamise, ripveya. Bulldozer ilo lo utracer lipveya. Ripveya e meeting tsifanya Marseille, haina mdjufumu wona, haina daba haelewa, e yaendese meeting, e yakauipanga, e yakauinadhimisha, yakauipréparer. Heli daba na mdjufumu waelewa kodjamba mndru yabange na akili. Owamba ngwadjo kauziye meeting, owamba kapvwana udja wandru, owamba ngwadjo usaboter, ngwadjo udja. Haina mndru haono ya uka zidjiri, e namna zidjiri ndjema rahana izo nakauzifikiri. Zidjiri ndjema rahana e namna nakauzifikiri. E meeting ila, zila sinye rakandza rionese, owandru rifanyo hazi ila sinao. Ezabaki na mlinde Mungu, na mze Ashirafi. Beka. E mahala bidi ripvire karidja pvira, sitso redje djirambe, karidja enda pvahanu, au rikoza, karidja waswili. Direct. Kapvatsi za ulasa wakati pvanu. Na izo mze Ashirafi, wonge hamati muhimisiza mizinga pvanu. Raisi Ashiraf Said Hashim. Nge hamati muhimisiza mizinga pvanu. Fanya dja upara, ngarifanya udja upaswe. Yeye pvahe, Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi yambarikishe. Nge e ukura ya ukana, nondo fanya zipvero, au nondo trendini pvanu, au nike kani pvanu liye mwana woyi, mwana woyi ngudjo nsampani. Ba we tsi mndru wazo mndru nge yadje ya mndre. Yapvo risa ridjitowa fidiya eze roho zahatru. Ngamdjo mwambiyani pour la première fois uka, e mndru namwone ya sacrifier vie yahe, hasibabu nde Komori inu. Fanu ola, ishila idjihadi direct. Sha nde maesha yahahe, no wo mndru yasoma mstaarabu, Ashirafi, yapvo ngamwandzo nimdunge, hasibabu nde ntsi yahangu. Allah. Yapvo, Mnyezi Mungu nadjaanliye ike, Zinu tsi nvu za bure, karidjalatsa ezindru adji bure, sha Mngu ngudjo rinika taufiki, riredjeze wa Komori entsi yahawo, ba pvanu muhimu yahatru, ngarandzo rilibere entsi yahatru. Haina mwango wa urema, haina mndru wa umona, haina ndrongoo zo fanya, no ili entsi yahatru yindjiye mihononi mwa wa Komori waaminifu, waadilifu, karidjo zonesa. Kwezi watukufu, ngasina sujet yaho monano wa zuki wangu mtukufu, Prince Maître Waziri mzamani Fahmi Said Ibrahim Adaye na Azali. Undru wakati wa uka wende waone Azali. Eba Azali nge wa uka yende yaonehe. Ewe imkaenda mwabeshe. Ibidi wonane na Azali, au ibidi wonane na maposition. Ngaridjo uzamba, hozaja, hotrengweni pvanu. Ngamdjo pveha risala yaho wanashe hangu wanu waili. Ya uka ramba ngariwano na Azali na habari. Ramba ngariwano na Azali na habari. Yapvo eka mndru haniwono tsirenge bwe ngamandzo nireme Azali. Hadja handjiya hanizingamanya, apvo mi tsuona kana ola mbe sa pulani ya Azali, au katsudjuwa izo yarendao. Wanashe hangu wanu waili, nganyina bruit, nganyina balbala. Emdzima hamba nge ya Shirafi, meeting ye mwando, tsimone zadjiri, mone ya juzi tsena. E ya juzi ndjarongoa. E ya juzi ndjarongoa, tsimwambiyani ya uka haina mndru ufanyo direct pvanu. Efasira pvakana utsodjuwa uha turubini. Pvanu turubini, inu ya ma VIP, waparwa hau wadjeni. Sha inu tsi nda haina mndru wanu bwana, au haina mndru kofanya direct, e utsuro ula pvo inu tsoyelewa. Karina ukana wandru wadzadze hatru. Na madhwamana wahuu. Fatuma Yusufi, ola yakantsi pvala yenda haurongoa wambao mama Iksamu. Ola mndru yasoma, yatimizi misomo. Ola notable halolwa he hada. Ola hazaya, halele, hasomesa. Ola mndru mshe wa waziri, no kadjafanya ushenzi unu. Eka ngapvo mndru mwikoni, harumwa e bwana inu, ya uka rimheze turubini harumwa wandru wazade, ola hatruka wa mwando, dja Madame Radhia, dja wasaya, na wasaya, na wasaya, wasoma. Ola ndo yadjuheya turubini, zabari, woyi mndru mshe wa ancien ministre, woyi mndru mshe yasoma, woyi mndru mshe yafanya ada, woyi mndru mshe yalolwa, yazaya, yasomesa. Ola ndo yadjo trende turubini pvanu. Eka ngamwezo mndru mdzadze turubini, wo mdzadze Nuru. Wazaya, wasomesa, wadzadze hatru. Wo mdzadze Sharifa, wo ma fédéral, wo ma wadzadze wala wontsi piya. No wakati pvala. Eka mndru kodo trengweni, mndru napvaye ndro yadjibaliye ndro. Mais où est le mal ? Où est le mal ? Apvo ngamumrongoze pvanu nyi ili pour la dernière fois, parce que djana tsipara ni mwanashe wangu, woyi mwanashe wangu, she zongo yanambiyazo, izo ndrongo za hikma. She Komori kamili, ne Marseille, ne Paris, kena utoto, desa sonyo no wazade wanu waili. Basi, yeka pvatsi djo subuti, tawa, tawa, utsi shinda na utsi. Ha, pvanu basi kama zori fanya négociateur, hata négociateur zama. Zetuni, e mwana mma hoyo parwa Maître Al-Arifu, o wandru wamstehiyo. Eka ngena wandru ya wazika, izo za haisha, sisi ro mstehi, we yako uristehi. Wezetu, yeza djiri hindri, wezetuni. Na mtu akata Shirafi amba ufanye meeting inu, da wewe, wewe, tsoda tsodjitowa, utsuko uta pvanu ufanya direct. Kana uta wambi, bidi wa, wambi, ula wanu, uta, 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 wezetu, yeza djiri hindri, wezetuni. Pvanu urende. E urende, wezetuni. Zandani pvanu wamba ufanye ada. Ngamdjoka kudja fanye ada ya kishenzi ya Azali. Utsha ufanya ada na mila za lazimu. Wazalwa ni wandru watukufu bo Zetuni. Eza bari utso uvae ze nguo zaho za kisheo za mila natsi wafanye ze direct zahaho. Sha utso kwenda urenge nguo za kijeshi wandzo ufanye za négociateur. Eza djiri hindri bo Zetuni. Eza udjiri ya hindri. Haina subu utsuko renga mabera ukaza, wanu mdrumshe. Walolwa wandru wazidjuwa uka hulolwa hada uzaya. Yezi ngodjo djali kamwana hunge peponi. Bo waza wahuzali. Emana utsosta yeshe ushaho no wahuzaya ne mwana mmaho hindri. Haina dakika pvanu utsofanya direct wa duzuwa wandru shao. Djiste huvae le kauni wa ulo nayo. Vaye ze harale, ze ndinu, ele va ulo nilo la kisho. Ura ntso tolo shao vaye ze siri ne maindru no shao wandru kwatsu yelewa. Shao ngwari yao, mndru atsudjuwa amba ratsi djo lezo, wadjo mtole nyanza, wadjo amba yo firo, wadjo amba yo hiba shao. Sha kena kukiri. Maulida Bakara, eka ngodo tengwa ni hwamba vaya ndo udjibali yendo. Utsolo bala mbiyo balo wanu. Eka tsi hata Shirafi ne mdrumshe basi. Wadjo dja uhetse na ba udjo uketsi kote nini. Bahari ufanya direct apvo basi. Eka ufanya direct. Ngapvana na mdru kofanya direct. Eka mutsofa tete yamba ngenda gouvernement hauziko. Wamba ngwenda kutsodjo wadunga wende. We mwandzani wa Shirafi. Ngo wanu bwana. Sha kutsaruma gouvernement. Kutsaruma cabinet. Eri wafikiana ukana ngola piso wa habari. Wakati wa, wanu wakati na buri tsotere samshano wakati kotsofa mada. Wandru wakati kotsofa kutwandza wambilwe. Emana uru kotso hasi yobo maulida kutwandza uyelewe hindri. Emana zadjiri hindri ba. Halafu wandru wadome dasa, dasa. Emana kama zori dasa, eno vyaka udoni parapvo ye meeting yaka ufanyiwa. Uka, ambia wela sebonti. Baka pvatsi ya paro ona mdrumshe haturubini. Wende uhantswa place. Hau djantsi place ya sheo. Baka place inu kentsi, ube uso wandru wadja pvala pia, he sheo shahaho. Sha utsidja ukantsi, uridunge telefoni, uba uso, uba wandru le dingo, ba izo kazirendwa, e udziro uli wapvo hindri, utwandza urongozi, yo mana mdru na kiburi hindri. Pvanu tsi kari lapisiwa, eke tsi rongowa pvanu. Apvo ngamdjo ukeze mbwa zaza linge djodja pvanu tsi nilapisi. Sha eke tsamba ngamfanyo meeting. Ndjaka ufanya meeting wandru wadjo dona ziya na madingo ya wandru washe mimi. Tsika ufanya meeting wandru waono, o wandru wakodjo warongoze, e urongo wandru wahime wamwangaliye. Nge lazimu iyo, wandru wahelewe. Uka, kamna mtsodja sasa nyaba nyunyu wa ili, dja, wasi nyunyu wa ili. Na mdjiba sheo shahanyu. Basi ngari mshukuriya onu. Tsina uparo djo rema. Enkodo ya zetuni. Ya ukana uyenga Azali, sha pvanu pvasa udja undja zibali, epvanu urandza Ashirafi yamba ufanya le bundjilio, epvanu wa urede ute wewe, wa uche utwe djitwawa, Ashirafi ngo tsuka hudja kana kahudja, ngena wadje, djo, bwezetu, epvanu za djiri, bwezetu. Epvanu ngwadjo fanya bera, kwa, uraka pvatsi mkomori ya tsumwelewa. Uraka pvatsi mkomori ya tsumwelewa. Ila media yamba ukana yahe Komori kamili. Eze Sarkozy ala wayangamize swabaha, mwana haho, swabaha ulo yao. Sha ende ngumkazo mikro msaidiye na wao. Nge, ngukazo msaidiye mikro, hakaiza Sarkozy mikro, sha katsuka, hakaiza Fatihu mikro, sha katsuka za Ashirafi. Ngurambuo, bwe zatoni. Ngurambuo, ya uka Abdallah, kwa ngodo ye kaziza msaidiye. Hakaziza Belu, hakaziza Fatihu, hakaziza Dobi. Sha Ashirafi katsumkaziza mikro. Haina mahala pvanu ngodo yakaza halafu ngofikiri kwa mndru wa madu. Pvanu ngwandzo uredjeyi Abdallah, kwa bwe zatoni. E kamiyo ngama ba militaire arike mapesa. Izo problème za hanyu Marseille, basi isi, wadjuka basi za shara mbana rielewane. We udjuwa udja harumwa bwana, si udjuwa ridja. E bwana msitoni bwana eza djirinda zibwa zetu. Haina tasi udjuwa uva nguo za kijeshi, we mndru mshe, wazalwa, walelwa. Ngaona mwana mmaho uno tongoni, kuna udjuwa uratse na kati ya Ashirafi ya bwana, djau, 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 djau. Mwana mmangu kana djau tsikiri, djau tsibalwa, djau, djau. Ele bundjilio tsamba, ekati funga, ndo fanya ele bundjilio, kodja mbeke ngami na muwa, ele bundjilio nifanyishiha, apvasa, amfikiri ndrongo zindrwadji. Ndo mdangu ho wazali, wendo wanamfilisha wana pvasa no Wakomori. Tsimshukuriyani, tsimbeshelani marahaba, Mnyezi Mungu ngudjo mhifadhwini. Mnyezi Mungu nariwafikishe, eze miyadi ramnikani. Ba Ashirafi hamba ndrongo mbili, ngasina ndrongo rizifanyao za uka riredjeze ntsi yaho Wakomori, o Wakomori watsunguwe mndru ya lazimu. Yo nde miyadi ranikana, uka ngarifanyo meeting ilo nese ukana, emshenzi yola katswandziwa, weilo wandziwa, motsi mbili ndraru, yapvo pvasa eza ribakisha, ndo ufanya ina zofanya, rende iyo raka uona, rihadisi la sina wa uhadisi, riredjeze Komori mihononi. Sha nyi wa ili kamna kaudjuwa mdja mdreke Komori mateka pvanu wana sho nyi wa ili. Kamna udjuwa uta pvanu waina katufa, e pvanu wele zengo za majeshi ngwanu na rohi, bwe zetu. Ashirafi, e pvanu pvasa ura, mratsi Azali na habari, mka, Ashirafi, e meeting na meeting, e meeting sa ifanyi. Wandru wadja, e mapicha yadja. E yakandza adje, adje, yatsukandza basi. O wanafiki wa pvenuha. O wanafiki wa pvenuha, je le dis bien. Tsa iyo, e mafoto piya yafanyishiha, riyapve ho mahalani ya lazimu, o ulemengu, ro Warabu, ro Wazungu, ro Wangereza piya, riwapveshe. Tsa izo, oliwa udjiconcentre, mduzu we Azali, ha? Wandru waka uhangwa tsukwambe e meeting na djau djau. Waho obo maulide. Ndo ndopvo watsotsuka uka meeting tsena. Ndo ndopvo watsuka uka meeting tsena. Bebe hati leka ubulo ndjo salini. Damina Farahani tsuwa yapvo, mwana shwangu Mitsamihuli. Notable. Baha fanye ya de namna lazimu, kadjenda fanye mafitsi. Edjo atsumu uzi yote. Ika Farahani mapesa dahulu, kasho za madji. E madji yao, tsamba inu meeting kama zoni protéger Ashirafi, ba ngwadjo ulawa yafe. Na wao wandru walo karibu na Azali ndo warindika uze information. Tsamba haina hiri ngaridjo ukaza mna bwati wa mi, wa indrini bavuni pvanu. Ngandzao, haina mna hiri, wakazwa mna bute, udjo kana nyora ya renge. Wala tsi wono pvo wadja wamba, kale, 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 karitsuka za madji, udjo kandza kudjo djano. E madji na ruma mndru yende ya hule, eze kasho za madji. Tsiredjei dingoni pvala. Tsiparo wandru tsamba kana, mi nde na hule madji yao, bo Faraha na mrenge madji mkaze, tsiparo wandru warenge madji wende wakaze. Fundi Mbaye. Ngarifanye programme, riudjiliwa ni wadjeni, watsuka harumwa programme. No, mze Ashirafi hapviro madjilisini randzi. Weya umo hudja, tsiparisa ngapvo mafundi waili pvala, tsiwatria harumwa programme kwadjakaya. O wadzadze, mdzadze Sharifa ibidi yarongowe, mdzadze Nuri ibidi yarongowe, mama Sitina ibidi yarongowe, madame Siti Rabu Anta ibidi yarongowe. Ani, wawo ntsi pveni mndru ika ibidi yarongowe. Rabu Anta, Mnyezi Mungu ngudjo mhifadhwi, yambarikishe, yamlipve ndro, ba kadja paro rate. Hamada uwe zetuni, wanu uwe zetuni, eze ndjema kofanya mi ndja paro zihama. She ze ntsu zinu ntsuelewa, eza djiri ndri. Parce que witsuko bia mi namdjuherele ba we ingure mwazali, ana ure mwazali namdjuhere mwangari. Sha, yo, nukari djambilwa, watsu ambilwa, ya tsukanza ya tika chacha. Ewe zabari wa watsu djitowa, basi, motsi, watsu fanya direct za wanza kutuloro macha uwe zetuni. Eza djiri ndri, mndru ukana baraka. Kuna udjuwa uprotéger Maître Larifou djo udo duzo Ashirafi. Eke Larifou hakaza mundjila ndrongo kadha, kuna udjuwa. Karina udjuwa udjipvele weke tshero mduzu, weke ngudjo re mazali ngaridjo mwimile, eke karina ushila, ridaze rende zatru. Apvo nge, na la shetwani, bo zetuni. Djabani tsena, za handani nge bidiyo ustehi ba wewe mndru wadja, na mi ustehi mila natsi. Baba no wadzadze hatru no wanashe hatru pia ngwao ya paro mwese réseaux izo. Fatuma ya sola pvala, ya pvala rongowa juzi. Usiku maulida, Fatuma Bakari ya rongowa Montreuil. Katsudjuwa ngedje. Na mnihentsi zaidi ba. Mdzadze mwinyi uzaya. Mdzadze Montreuil. Usiku ila usiku mamidi bwana. Bahati ba tsuka dangu shabo ridjuwa ri mkaza madjimba djuri mbala rila. Wallah. Na mwende mwandele mundjilo la Montreuil. Mama Iksam. Madame Fatuma ya Usufi, bayani kwe micro juzi kamdjashiyo. Akana 2 minutes harongowa ha upesi wandru pia wadjibiwa. Woyi mndrumshe wa mila natsi. Woyi mndrumshe afanya ada. Woyi zuki watru, woyi mndru yasoma, nge yaka udjo madzini hunu. Woyi mndrumshe wa waziri. Emana, emndrumme hahe, yatsuamba sisi madzaha mengoni mwa wedzi wangamize ntsi yahatru. Ndo kaka na mndrumshe mkina ivi yatsuka dja habari. Haka udjo tengoni, hadjibali yandro. Tsiparo wazali wa Ikoni wakabala, no wanaume wa Ikoni. Pia, tsamba, nge video kalima la mdzadze gazo, bari landwa. Tsoi, tsoi. Ndo mwana mshe watru we. Mdzadze Fatumi. Tsoi, namumona, wala charizina udamina ya, doi. Mdzadze hangu zuki wangu we. We yo intervenir, udjo urongowa. Tsimwatsi mwatsi, we ya somo, haka dame du ministre, hafanya dana mila, no hakantsi yontsini, ulabala. Haina mndru fanyo direct fasira bo yetsi VIP. Fasira bo wotsi waziri, wotsi ministre, wotsi djau djau. Pvanu e Komori kantsi ya ndrongo ndraru. Ngapvo e gouvernement, ngapvo e maulama u, ngapvo ne notabilité. Yapvo eke notabilité ngatsa mndrumshe, ngadjo tsa mndrumshe wa sheo. Ya mérite, ule na capacité. Udjo amba tsi djau, tsi djau. Tsi uhantse shahiri, mile Nabi Hashimu, mna idjana mo Mnungu kana, tsengeza shahiri yapvo. Baka pvatsi place, maulida ukantso mbembeni. Wanade mile Nabi Hashimu kaza shahiri isho. No ukentsi, utsi sebo ntsi wadunga Ashirafi. Pvala djo djo uziya ukana kutsundji. Allah. Pvala tsikana, o amba gardi walo pvala mile na wantsi. O wandru waka uvirilia pvala pia mile na wahimisa. Djo amba kana, ngodjo ndjia ukentsi djo wananyo. Kutsu koseni. No tsi para Hashimu, weza ukaza hiri, maulida kentsi. Mais, ndjaka uheza turubini urudi udjo ubalila Ashirafi umi kwa film wandru warongowa ho. Ebana warongozi wemana, ebana utsondza uyelewe hindri. Tsa wala wandru wakabala pia. Kwadjaka uona Ashirafi. Kwadjaka ushiya zamba ho. Kwatso ubasunga, kwatso uhuru djo lingoni. Iyo ada, iyo, walenga tsikati undo husisa pvala, apvo ni bundjilo idjo menya wabetsi upashe wotsena. Mndrumshe ya hantsi wa yahezwa turubini. Yo udjo urenga afanya mna hindri ni djau. Sha e public ila pia. Wala ngwa hwangalia owewe. Wa uba uso. Ko hantsi wa turubini ndawo na Ashirafi na wana. E urongo nge pvanu. Mshinda nge pvanu. Ashirafi nde mndrumshe, nde mze ola, wahimisi djau djau. Halafu wewe, ngodjo uhime urongo we, uhimiye pvanu ngo filme urongo, owandru kwatsuona hindru katsi nde, odingoni, wewe. Kwanza nambe kalima itsodo nito. Mais ça va pas la tête. Apvo shuka utofanya direct wabe kana pvanu Fahari tsi mrade, tsi mrade. Ngoni manyele mari fi, ya, mari hapo. Ngoni manyele. Sha, ndo ndo pvo pvatsuka uka bundjilio tsena, ba, ilo litso, Ashirafi bila yene mndrumshe twamba, ngarifanya bundjilio, au ngwa mondo ka mondo mwa libuli. Apvo nge, tsikandza nimwambiye ni pvanu yokana. Na la shetwani bwe zetuni. Utsidje pvanu djo kumwa ndrongo za bundjilio tsena. Eke ngodjo pvanu he pvanu urongowe. Pvaile pvaola apvo mbuya hupvalo. Wamba ufanya ada. Utsende udo pvangu za kijeshi na hindri ni wadja wamba ndrongo pvanu. Eza pvili, pvala rika udja Marseille, wotsi ndo mwenye Marseille wawotshe. Ngapvo wadjibiwa pva Ashirafi hadja, ngapvo watsudjibiwa, ngapvo wanafiki, ngapvo wa kweli. Pvanu wewe za barira, ndzo usiku Ashirafi hamba ufanye bundjilio linu, ike wa udo atsodjitowa, basi, utsuko ufanya direct, ya ina wakati wo zetuni. Pvandza djiri ndri. Wakati wo hama ngodo wafanye komba, ndo, ha, eba ngodjo Ashirafi wala mrende. E ngodjo Ashirafi wala mrende Ashirafi. Pvanu wazungu wamba ukana eke mndru kena nyumba ya tweli mndru kaduse kula mndru bwe. Ayi nyumba ya vitre. Epvanu kwanza wandru wa Ashirafi wadjo wame wala pizo ele arifu, au wasampanye ele arifu, au wabe djau djau. Waili wanu wandru wama ngwa ono na zali na ruwastehi. Hayina usiku ele arifu lelo ngena bundjilio, ngundjilio wandru loteli kadha ngufanyo djau. Ashirafi mi mwambia ukana la mètre la rifu la hadja ula hadja. Wane mana ndo na utungu yaho wandru wanu pia. Ndapvo Ashirafi ya walaha pia. Kapvatsi mndru ulo harumwa e bwana inu sudjuwa Ashirafi, e namna kohandzo wananya na izo zontsi pia. Wana Ashirafi ngena mndru mshe, adjodjuwa tabana be, qu'est-ce qui se passe ? Où est le problème ? Ndawe na kadha. Wahoba maulida, eka ngodo shengoni. Ngapvo za samiza wandru, ngapvo za buha pia. Enda hele urengeze zenu koza hudja shengoni, upvahe ndro, udjuwe place ya mérite. Ba ngapvo, Mnyezi Mungu atukuze wandru wasoma. Wafanya izo yakandza kudja soma hindru. Sha ngodjo pvanu wedja ulapviza habari, ngari shukuri yawo, pvo ulapviza habari. Ngari mida Mnyezi Mungu, pvo dja pvanu wedja umlapviza. Sha kuna dja ulapviza habari, ukakufa nayi, wadudu wenda ufa nayi, ya madahe. Kuna udjuwa uhezi harumwa place ya prestige, wako, Komori kudja tso paro, tso kantsi mala madaba. Sha ribuliya. Wala juzi la, sha pvanu wakutsi harumwa e gouvernement. Wanu wande mawaziri wa kontsi yo pvanu. Ashirafi hanifwariya, mtsidji mdjomba he, tsidji mbaba he, tsidji zuki wahe, hamba ni mhwezo turbini. Sha nge tsikana hweza mndru turbini pvala, wo Manuru, wo Maxamu, wo mdata fédéral, wo madamu Hafidhu, wa ulo wadzadze hangu, waka pvala pia. Katsi Sharifa na wala. Akwa wala ndo wadzadze hangu ndami nawe. Wala wa, ngapvo wasoma pvala, ngapvo, wasika bisu zontsi pia. No, riuheza we riuheza za bari. Wo ndo fanya beza direct. Mais ça suffit pas. Apvato swaba hadjo dja kentso turbine. Hayina mndru paro fanya direct pvanu ya duzu Azali ngodjo dja he turbine. Apvo be Hasani pva hadjo dja he turbine pva. Apvo be Mbela pva hadjo dja ho turbine. Apvo pvangu tsidjona tsina kentso turbine. Lotsi kantsi wa ntsinga mwele shwa ruma djina izo zontsi pia. Randzi lelo, ngaridjo waswili eka Mngu apvendze. Sha nge andzo udjuwe place yaho. Ndele djimbo la Salim Ali Amir. O, hakika wamba, o, eleha, o, wandru watso udjuwa, wandru watso udjidjuwa, watso udjuwa. Kadjidji, kadjula, no kadji wandru. Apvo ngandzo, randzi lelo, eni mndru adjuwe place yaho. Zetuni enda kentsi, eka ngo wanu we bwana, udo lapviza Azali na habari. Sha, itsidja pvanu tsena udjofanya direct ya uvumbu Ashirafi, Ashirafi, Ashirafi. Basi. Pvanu tsina udjo ula seze mvu zahangu. Mbiya mile yadje. Yadje ata dje djisindi hano djilezi. Hayi, tsiwaliya hiri. Tsiwaliya hiri. Esa li ile kwa nani? Ile na mde mwa ndo. Tsipvo ba Hassan ede nde zerve salini. Ewe na hadja, ede ba Hassan na mnike mapesa. Emshaka maono ndo, wakati esali. E sécurité ede pia ona mndru. E magari ede pia ona wandru. Ha? Emkada wakati na kadara kasema photo nende na imprimer, nende na towe, e clair, ule clair, isberi, tema djimbo, kazi zontsi pia. Emkada wakati raka wale ziri, ziri. Emkada. Amfuna tsona bakari kunione mndru basi acheke, eka ina mndru atsofanya djawe. Eka haina mndru atsofanya djawe, amba ngamwadungo, pvanu, pvanu hata pvangu mimi, ngamwane bwana. Tsa, abo wo bordel. Yo nde mana nakandzana bekana, heureusement, ngamubungu patsike bundjilio la saya, bo watukufu. Lelo, o wako, wa ikonise letso wazisa, endo bia bidaro ngo, wamba ni kama Maxam. Kama Maxam ba, ola yudjwa urongowa, ola mndru mshe wa ministre, ola mndru yasoma, ola mndru mstaarabu. Karidja mlaha d'ailleurs, pa heya bala, arongowa wandru, je suis fier, comment il s'exprime. Nde namna yo mdzadze Nuru. Mwana mdzadze Nuru, mdzadze hangu mtukufu wa mvuni. Emna shizungu wazungu waka uhatsawo. Amba faites comme vous êtes chez vous. Tsikana furiso wakati na mwishi. Bienvenue à la communauté comorienne. Wana makaulu watsidjibu wa swafi. Mais on ne va pas rester comme ça. Ya ukana ina usiku djofanya ndrongo mndru atsudja djuwa wate bali bali na djabu djawa. Epvanu baduru kada ubiwa watsudja wadja wa heturu bini ba wakati ba, wo ndo fanya direct ba. Wa journaliste. Ya kabana mndru fanya journaliste, abo isa ngo djongo kwanza rume gouvernement ze ndrongo. Bala Ashirafi ngena wandzani wendji bala. Ngena wananya wendji, ngena wanashe, ngena izo zontsi pia. Weyi mwitsi nkudi na mahame na izo zontsi pia. Amza Ashirafi wala. Baba Djani na iho pia, iho ngena na mabofu yao pia. Sho wandru wao wakantsi bala wadungu. Izo ndizo nakandzana mbe pvanu. Ngamdjo pvande wa Maître Fahmi. Maître Fahmi, 2016 ngapvo wandru ambao utoka hundru na ilo lele bundjilio nali dunga handani, andzi na sa Komori. Harumwa bundjilio la voti. Uweze voti. 2019, Maître Ahmada Mahamoud wahe djuwa parti ya hanyu, enda apvo ha. Mdaza tsena. Apvo 2016, sisi rikamba uhundru uwo ufanywe ze bêtises zila. Sha mi tsona ndi mdjulwa nifanya pvo bishiyoni. Tsikana mi na zuki wangu mdzadze hangu, mama na zemu, riwono ridjibiwa. Daone le bundjilio la mdjomba hatru, Athumani Abdussalam. Auli mabundjilio mayili nahenda. 2016 nenda naona baada na ndrana parwa ni mana sha Sufi Jalali se Komori. Zadjiri ndizo mngu wakauzandza umnyawe. Mdjambo wa 2019, Maître Fahami. Wani mi no ustehi ba unistehi. She hakika na uzilo ike kambo. Mdaza msiu hapvo djuwa. Oliwa wana na Azali, ngamtsuko udjila djamfi. Mtondo hambidishiwi. Idja 2024, Docteur Salim apvehwa, hende ahundru, apvo hatse, mdaza. 2024, leo ngasi 2026. E Azali we kwanda umwone mwambe hindri bo Maître Fahami. Ukanda mwambiye hindri. Haina ntsi wandzo uyende ngoyendo. Ngofikiri uka Azali ola ngena mashishiyo nge yadjaishi, ngena uwengi, nge yadjarongoziwa. Ola mndru ostehimia ndiya djofanya. Wala Mwinyi Baraka wandru wa mwono, wandru pia wandru wa mwono, Maître Fahami. Oyi ukanda mbe ndrongo izi zina. Mndru amada wangu lindo auone wandru unégocier. Yo ndiyo nakawiyamba aziki wangu SMS. Oyi mndru yakana radio. Ambassadeur zuki wangu baba hayo unistehi, Swalih Mohamed Swalih. Yapvo ngena eze ndrongo za husu ze média, eze relation na izo. Oyi mndru waka ambassadeur o ONU. Oyi mndru yakada ena vice-président Mohamed Ali Swalih. Eze poste ndraru izo ika ulazimu ike ngena wadjeni ya wadjuwao, au ya unde mndru amkopeshe mapesa, ya eu. Samahani ba, telefoni nda ishofe hako. Samahani watukufu, ha? Samahani nam ikome yapvo warambu ba ngwandzo wa itse shonga, watukufu. Ngamnishiyao kwezi watukufu, ngamnishiyao. Ngamnishiyao kwezi. Dinde le photo. Ngamnishiyao wabasa. Très bien. Apvo nge, kwezi watukufu, suala ngamuuziso bo mtukufu Fahami Said Ibrahim. Wakomori ngwahulindao dja SMS dja Mohamed Ali Swalih. Mudjiliane. Mhadisi mwambe, qu'est-ce qu'on fait? Au ka nono, zuki wangu Ikoni. Mwisha izo yahamba yamba ukana Azali hadjuha muo. Ngutsorengwa hende habaliliwa, katsudjuwa izo yamba, katsuishi hata izo ndo. Nono ngwambo ukana karishiwani, karifude, pvanu Azali ngutsoende habalilwa fukoni. Basi. Sababu no, salama nawe pvaho, indi sile pvanu randzo rishanje rimtowe. Emna pete, mtswitshe wa Idirisa, hadjuha, Ashirafi, Ashirafi. Wakotsi kaswiri, uka Ashirafi nguduzuo, sha wane shintabisha o, na wanu rulo na sina o, warudi wale mwa Ashirafi. No mmono kaye, wangu wadjuwa uka Ashirafi, ngena rizo, wanu, wo uzisa Champs-Élysées. Wo uzisa o Quai d'Orsay. Wo uzisa pvahanu, zontsi piya. Amge, Maître Fahmi, ndawe na ambassadeur SMS, ndawe na Mamadou, ndawe na El Arifu, ndawe na zile, ndawe na ze groupe zontsi piya ikao lazimu mkentsi, sha we tsi mndru mtuka mndru ambiya Azali nde. Ola ngofikiri ukana mndru ulo na roho, nge ulo wamone kwa tisira wanawe, o Maître Fahmi. Ufikiri ukana mndru ulo na roho. Ona Mwinyi Baraka, uone wa walo iko muhadisi, au tewanu muhadisi. Sha tsi jona mndru koda one, we wakade tsi wada wamona. Rowa benu wa rowa tsatsa. Na mndru na biya bwa Komori kabu tsi ndjiya na, utsi ndjiya na. Ndopvi ulo con, ndopvi ulo idiot utsuyelewa ya ukana, Azali hauwa, hahibi, hadharau, ngudjuo ko mwiswa heno wa Komori. Ko una uka mwema. Yapvo, nge lazimu iyo. Wende waweshe ba we mndru mstaarabu, we mndru wasoma, we mndru udjuo wandru. Surtout. Sha tsi djo ngodo wakentsi na Azali wa meruko da sibiti na bo Maître Fahmi. Azali ngodo zembiyo zahe yahimiso wanahe, wadjuwa mprotéger ni famille. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mtukufu. Hamara ya saya ngamhushukuriyo bo fundi Mbaye, bo wastehi, ezo nongo razamba. Ne jitihadi waifanya, mwatsuda za mara lindru. Tsirongozo wanasho hangu wano wa ilo siku wa leo. Apvo, mwanamshe wangu Zetuni ngudjo ilo kana, hata wahangu Mwikoni jirani hangu karibu nami, mwali Fatuma Bakari, wala si wa Ikoni swamba maulida, tsimrongoza, tsirongoza. Zetuni. Djapvo narongoza Didi, narongoza, haina mndru woko ngusaidiyo mshenzi wa Azali woyi. Watoto wala tsi wa, bainge tsi djwakanga wadjoni lapviza, wadjoni manque respect. Sha tsi warongoza wontsi pia, ezele ruwana wala pia. Na wala wanashe wangu wanazona hangu. Sha tsi warongoza. Yapvo ntsina ukaka ndrongoza Fatima Bakari, ntsina ukaka ndrongoza Zetuni, sha nge tsuka ulazimu, à un moment donné, ça suffit. Restez à vos places comme des femmes comoriennes. Na eka ngamdjo pvanu mndru wenda mpva yondro, eka ngamdjo marengoni mdjibali yendro, wandro kana baraka. Eka lelo Ashirafi amba ngusiho. Marseille, Maître Larifou nadja mwambiye kana yunu kudjo tsairi ba mimi djau, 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 washinda ne fikira. Sha kana udaza, ya ubuliye, udje uturuwa, Ashirafi, Ashirafi, Ashirafi bo Zetuni. Non. Heureusement, kamana uka bundjilo la saya. Amwe bo Mngu pvatsike bundjilo la saya, Dieu de miadi hangu da mi nanyi. Eka ngawo udjo kandza djari dunga usa Komori, eka ngarendo ra hafe, awa Azali hafe, ngwadjo ridunga. Sha karina ufanya bundjilio Farantsa pvanu tsena, la husu Azali, sisi. Eka ndza ruoneso wa Komori ya uka, ngasina wandru, wa Komori wanembeleya, mna haramu wola, wola katsina mndru mwandzo. Rionesa, rirenge mafoto ruwarika, bo basi, eza bakizo za, dambrize tsisi. Amiltum li alaykum, li alaykum, mfanye za hanyu za bakiza hatru kwezi watukufu. Mze Ashirafi nge au courant, ya uka, on a fait notre travail, eza baki ngasina ndrongo kadha, eke wandru ramba ngwadjo urisaidia. Récupérer ntsi yahatru miononi mwe mshenzi ya irenga, izo sawa. Apvo nge Maître Fahami, ça suffit, kamna udjo tsena ngamdo mwaone Azali. Na mdo mhono poshoni. Na mdo mhono poshoni ba entsi inu imsomesani, entsi inu imlisani, entsi inu imvazani. Entsi inu imsomesani, entsi inu imlisani, entsi inu imvazani. Mana mlonge na hindri, wokutsela mi nenda na famille suri na tsuko tronga mfanyo dje, na sasa nye mfanyo na soni. Wana wake famille hangu, kapvatsi udjo dja wana dja, tsoda lele mwana mtsu hangu, tsoda fanye djau, babile na, tsoda lele fanye djau. Woni lo mtiti mdjomba hangu mdjomba Alger, Mnyezi Mngu namnike umuri mle yambarikishe. Haina twa yo dja ba djaruli ya babi zangu, au numbaza madjana watu, ili ziwono. Wadjomba hangu, djomba Saadi Mngu namrehemu hafu, woda doda ilo wa, eze mbasi ne midunshi ne mabandjere djaro ro pishwe mba maile ne mba mtozi ya uro bisa, ne mba windri ndro hili. Na marehemu mzee wangu Mze Kasimu. Wadunga bo watsobira mbapvi mbapvi djao. Asha bwe kama bia lela bo mbaba hangu. Said Abud wa Mshahidi, wa Mshahidi wa Sumani, wa Sumani, wa Simbabu. Apvo kapvatsi mndru udjo ka unitarumu djao. Tsende tsisomo tsire dja Ikomori. Tsisomo ndrongo za usu aéroport, tsisomo na ndrongo za usu edini. Ndjauna mndru yamba amba ufanyiha. Ustadh Mohamed Othman ndiye anibe hapva hanu, tsende tsundro mshenzi wa kandza dhara wentsi yangu, tsirengana naye, uswe makatwari nwara, tsidja zangu Farantsa. Apvo mimi kapvatsi mba mndru udjo ka unambia, izo ntso amini nizifanye. Wanizaya waili ngwaona Mungu wao yapvo Mngu nawape umuri mle yawabarikishe yawape unono. Wadjuwao ya uka ngami harumwa bwana ya haki, ya uka ya utsi matswi. Wadjuwao mra ya uka izo namba yo zinde haki. Sha ngwanisikini yao, kwatsudjuwa ngamdjo waona duniani, kwatsudjuwa ntsina uwaona. Ezangu mi ntsina uziye bwana inu, asiba uka ngamandzo na waona. Katsi ubani waone maudu twa kiyama ngamdjo waona. Sha ntsina uziye bwana inu, wala ntsina uledjeza, asibabu ya uka, wanimake. Ketsi umbani waone duniani ngamdjo waona, na izo ndizo nizo mbele yao, eke ndja ubi wapvo ngamdjo onana nao, mbepvoni, bi idhnillahi lkarim. Ba izo pia Mnyezi Mngu ndo mfano. Sha pvanu wanizangu waona mu. Ndo zitsu wandru. Waona ukati djitaru ma danger, sha intsi danger, parce que wanibi hanele na some tsende tsisome. Apvo basi. Ndjahara ya ukama ulida ikabishi, alhamdulillah yo bishi. Na apvo watsuka basi ita hakika djabishi ya tsena. Sha iyo tsi ndiyo rilio. De place, na pvo hantsi wa place ya prestige. Respecte place, respecte wandru walo dingoni, utsidjo ubalilia, Ashirafi, wandru walo huona, bako watsuka utabala, wandru walo huona, malingo na dingo. Izo ndizo na babasi. Uwe le mal. Zetuni, ramba karidjo lifanye meeting. Ntso eke ngwandzo eke kutswandza ziya. E meeting isa ifanyiwa ça suffit. Passons à autre chose. Ngaripvira ro marugo zirwachi. Utsodja ina usiku utsodjuwa pvwa asubuhi udjo ufa esiri ina marugo za kijeshi. Djo ndo mango djibo wandru wafanye budjilio na watsudji mdjao. Rek bake place yaho ya mndru mshe Mkomori. Bo Zetuni, ingo si. Bake place yaho ya mndru mshe Mkomori. Surtout yamba hafanya hadja e place yaho lingo si, ba Ashirafi ye tsi bani haho. Na Ashirafi ngena wandru washe, ngena wadzadze, ngena midji na iso pia. Eka wandzo. Ba hata militaire. Wana militaire, wala ngena weni. O wandru wawo ntsi pia. Wewe, wawona mwana mshe afanya na idjo, udjo wambe tsi djao, umshindane djao. Sha kuna utso djipermettre urenge militaire, urenge wadzadze walo, wababa walo wala, wabe wala wandru wako kantsi zira nsi za mwando wala wandru kantsi, bo Satuni, urende. Urende bo Satuni. Za djiriri. Eka wandru kwatsuka ba, tsido djibu, tsido djibu. Ngapvo nkoni kama tsorida ze pvanu, wanu wakati ridjo djuwa pvatasi, wanu wana shatu tsa, wanu wanu pia, wadzadze watru kwa pvanu pia, wanu washe watru pia, wa pvanu pia. Ema koko watru kwa pvanu pia. Ema nena katsuka tsuka udjuwa, djuwa, unde mndru adja fasiri. Mndru mshe, yazalwa, yalelwa, yaloziwa. Katsuja idja wafaliyo, Komori tsiri pvanu na udo sekuwa na ukama pvanu, za djiriri bo Satuni. Za djiriri, ndo kona baraka. Bake place ya mndru mshe. Eka kutsufanya izo, apvo ngwandzo LRF ya ndjira ziba na sikari na undja LRF. Sha nge tsuka ulazimu wakati LRF yafanye direct pvanu. Yadjiyambe ukana ngamsikitiho, ne zidjiriyo. Ntsinilaumu basi amba hata basi, hau yambe kana ziya mwana mshe wangu ba ngamtaabiho. Iyo, kana utso twa uda sena mnenu basi sha wandru watsuda se bari wandru kwa wandru watsudjo tola ze nyandzi, wandru watsudjo tola ze finyizo, wandru watsudjo amba umapede, watsudjo amba sha. Ewa wandru wakaza Mnyezi Mngu ndrabo. Wandru wakaza mtrume ndrabo. Watsikakanika ndrabo, au, kawamba mi ufiro, au mi uhiba, au mi, izu kwa. Sha iyo kana kutsongeza ukali tsoda za djau basi, ana asubuhi. Sasa tsumbura na mwele wala pisi Azali. Na habari. Sha mtsudjuwa, za tsodjiri ya ta Shirafi ya rumiza omkontsi unu. Wandru watsodjuwa basi Shirafi kena ufanyiwa kapvadjo udja wandru, kapvana udja wandru, wadja balasi wandru, wala wadja wandru, kapvana uka wandru, eze mpano, eze uka viti, djau, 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 djau. Ah, écoute. Écoute. Wodo upande uku. Apvo nge apvo Maître Fahami. Enda tsahe mapesa pvangu djoshinda, ondo wapvo yazalisha itswa urenge ntsi pvanga ndo uhimili. Hata mi ngamdjo himili, ho ustaarabu waha, ho msomo waha, he ankili yaha. E mwanashe wangu Docteur Ghulam. Mwanashe wangu Docteur Ghulam. Husomo, ngo mstaarabu ngodjuo. Ezinu djenda zibi, yo Hamadi wa Ikoni. Ezinu djenda zibi, wandzo rendera daze rihimilie riezeshe yo sha entsi yahatru. Amuwambiyo hi, tarehi, o mwanashe wangu, Docteur Ghulam Othman. O ni stay, sha yo kena uzarike kana meza kweli. Tshamba kana, ha intérêt yahe ntsi yahatru na mdjari tsanganye he pia, eze, djenda zibi bo Ghulam. Ngofikiri kana kweli ngari ntsu wadzadze hatru wado fana ndzaya na indri nende rafanye ntsa wo, ripare wadjeni wadje wale wanu, na djau djau. E mana kutsu wamba ukana intérêt yahe ntsi yahatru na mrenge madji ya Salsabili ya mniko wa Komori wanu bangu wafanyo rai. Ma Égyptiens ngwadjo warenge madji ya Salsabili wado ulizo wa Komori. Izo kweli kapvatsi mndru ulo Komori bala, tsi Mwinyi Baraka, tsi Kiki, tsi Abdou Soefo, kapvatsi mba mwanadamu ulo bala ya unakana. Na mdjuhe ba, rende, ngarende, o mahala wandru warenge madji. E yanu ya mulizane madji yanu. E yanu ya mnikane madji yanu, mdjo huza mota bouteille, mdjo muruliza indi sisi. Madji ya Salsabili. Yanu madji ya Komori. Si wa Komori kani fuhanyo ra, halafu madji ya Égyptiens mdjo ruliza madji. E yanu ya ndobe madji yanu, yanu ndobe ulo nayo urulizo si wa Komori madji yanu. E madji ya Salsabili yanu, e yanu ya landa. Yayo yarengwa Komori. Karitsunda madji rahano, madji ya mvua ya nkudi ngariuliziwao. Halafu wandru wadja warenge madji mema, ngwauliza wandru watabuta iwo, woruliza. Sha pvanu tsi mwambie kwatsi opposition. Yapvo, ho mtukufu, ha ubaye upande unu, Maître Fahmi Said Ibrahim. Nge lazimu iyo udjuwe ukana. Izo tsi ndizo rakaulida nizo, karitsuhulila ndo aketsi dawo na mndru fumu wotsena. Ngandzao, djo urambiye bo Faha, djo unidunge, baka ndo rafanya djao. Romhono poshoni, ono wandzani waho. Unegosiya bo, ndo use mshenzi ola sheikh. Awe mndru wa sharia kutsa ndrongo za adamu iti. E unambiye ndazi, lidjo ka usauver o wananyaho, watsungo ulwa, o wanu wangamiziwa, wanu violewa, wanu izo pia. Unambiye ndziya lidjo ka, Azali yadjo ka urowa. Parce que tsola ha décidé ukana nguhezo mwana. Ngamdjibu, batsi wono fidiya tsaila, afande wa Azali, Ndzuwani watowa mmezi mnyumeni, baada toni, ntsudjuwa wala mna mbili ni ntsudjuwa, wahamwadzi wa la umezi na unafiki. Afa ngamwandzo tini, Azali haza yasomesa, Azali haza yasomesa. Ok, Azali haza yasomesa wana. Emndru yasoma udje shikomori wa itshedo. Sha lelo, namnibule na bebo dela mi. Bo Dela, Dela mi. Dela mi wewe nde mhuu wahe le jeshi lwe yawo. Wewe mhuu mstaarabu. Rahana Usufa Idjihadi. Mndru narongowe yapvo yadjaone keka djenda yare mwazi ndo lingoni hata bo Dela mi. Rahana Usufa Idjihadi na ne majeshi yawo pia. Lukmani tsu. Awa wandru wafu pia, hado ndjo mo prison no escadron na izo zontsi pia. Wandru wakaulwa ulwa wa harambi yaso. Ngoni mwandru wa traumatisé wa ni Lukmani, marehemu Yusuf Said. Ntsuambiya nambiya ba handa hafungwa bahe, yatsu ula wa hafu. Mais, tsikandzani muziseni. Lukmani asomo nge wa unomewa. Yende mndru asoma waye she, pa, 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 tsungo ura so zambi zinu, yo heziona mna. Lukumani waye she nde motro yasoma, ya ukaya, kutsoheziwa ze daraja namna inu. Pvanu ngapvo daba litso uyelewa ka, we ngwandzo yaheziwa, yadjareke chef d'état-major, ya gérer, yadjoka na yendo umiliki entsi ile mhononi ya protéger mwananya yakaye na izo zontsi pia. Apvo, nyi wana majeshi mwakao. Salamtukum jamia. Nyi wana majeshi. Mndru natsorongoa yapvo yadjaoneke, ka enyandzi yahe ne finyizo kezidjatolwa zalwa ni mapvaha yapvo. Aka, nyinyi bo waboto, kamdjaonese za lazima. E chaîne libre iyo, tsina uswifu, hauka iyo randzi 2024 hazi mwaifanya mwadjuwa masa Komori, ola mvulana udungwa hamba yende wahe mbwana, yende atsatsa yo Pangani, dja juzi. Sha chaîne libre, wapvehe mwanama mtukufu Farid Ibrahim, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Mitsamihuli nalaye. Alhamdulillahi, pvo Mitsamihuli ilo na wandru. E mwanama Farid, randzi ndo pvwa subuhi hadjo aéroport. Hadja hafilme arrivée yahe mtukufu. Haridungu hadja yaone e shuhuli yahe mwanama Ba Hassani Ahmada ho Mkazi. Harumwa le daho la Wemani ya Mitsamihuli. Lahe mwana mshe wahe mtukufu wa Hassan Ahmad. Halawa yapvo hadja hapvitsa e meeting yahatru yontsi pia hasibabu nde chaîne libre. Ila yamba nde chaîne nkuu yahe Komori, iwanawe bwana. Kayidjatsodja hata. Sha ngudjenda ya filme Msaidie, ya filme Sarkozy, ya filme Fatihu. Sha wo para Ashirafi. We mtsukuru wa Ashirafi, Ashirafi, we djau, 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 djau. Ilo daba djishenzi fa hapvaluwe yatsuyelewa uka, wala tsi mndru ndasi. Tsimwambiyani kasina mwaha pvanu. Ka ila Facebook Fatihu, sha ila Facebook FM. Amundru yadjadjeleze, eza habari, Sarkozy, Msaidie, Fatihu, na wao pia, wadungo wenda worongoa harumwa Facebook FM. Ashirafi yatsorongoa. E meeting yatsupvitsiwa. Za habari, e meeting mbili za, ya. She ze nvu za Facebook FM izo ngezilo mwa Ashirafi. Halafu ngapvatsuka ukada ba Komori likakale lao. Mana hanyu, kamtso ufa mala beni yatsuyelewa. Halafu ngamwandzo nambe kana, Lukumani ibidi yanomewa. E kweli e Komori kamili kapvatsi mndru wa unomewa. Eze grade zinu, neze mbio zinu, katsi Lukumani waeshe. Kamdjaelewa uka ngapvo zadjiri yapvo. Bahi bo Delami, salam taka. Tsorongoa yapvo djo uone eka, kedja lembele yadja paha, ema indini yaho. Parce que mkana entsi yahanyu mwibuliya. Tsorongoa yapvo ngotsodjo rendwa djadjaza. Tsorongoa bo Supa Idjali ngotsodjo rendwa djadjaza. Hari ngapvo mndru mdjomba. Yadja ya propose waka kudja nenda na usanyuliya wana zindru, wana mitsi. Hamba, ndadjwandza ni upvweshe wa unike kani ukubali yasa. Ebe namna ndiyo inu kamdjo shinda ni nyame, ngendje nipveshe mba hindru ndjo usekulu wayo. Abe kami mndru hazi utsende unihobo. Karadhi utsahe wana toto walo iho wakubali ze ndrongo ze. Wo mndru hazi yatso yafanywa ze ndrongo zine ka umulutu wa Komori. Hambe, ewo mongo ndiyo unu ntsi mongo ushinda nipveshe mba hindru, amadi yo. Izale zidjo uhula bo Delami eke udanza wambe tsi djao. Parce que ukana entsi, Azali trawa, kudjarenge entsi wafanya uaminifu na uadilifu. Ewe ngamtsosho ili bwashimu. Kudjarenge entsi wafanya uaminifu na uadilifu wa irendjezo wenyi. Tsi ono la juzi, na mdasho kina za ndjema. Washile, we yakaula fundi, we mwe itsana ibalando, Mohamed Hussein. Kodo wobaya. Ema opposant wa Marseille ndo bibo Farid utuka kutambesha. Ema opposant wa Marseille wanda wapi wando bi ulo opposant. Ufikiri wa opposant, bo Farid. Opposant, kutsushindo fanya ndrongo. Rila la rifu, Azali na katira djuwa botasi. Leo ngaritsamiyao e radio, leo ngaritsamiyao djau, ngaritsamiyao djau. Ashirafi ngwandzo yala mume wandru kana karina utsodjo ula zere la lina mna rono wa djeni. Azali kadjadjibiwa, baada kasina maha minane kadjashinda yafanya bundjilo ku Paris, kadjashinda yafanya bundjilo Marseille. Apvo izo wazungu, wanu wandru indri, wanu wandru indri. Eze service de renseignement, eze ambassade na izo pia. Ikaubidi haina mndru Marseille yaratsezo waza yadjari miliye bala. Wakati kwa wanu na Ashirafi, wakati ila sha warantsi Azali yadofanya mabundjilio, mndru ntsi tranquille. Shele bundjilio la Ashirafi ilo, wontsi pia wadjuwa djani mwandzo yareme Ashirafi. Mnyezi Mngu ngofikiri, Mnyezi Mngu linda. Ambani wani pia. Bundjilio la parti hatru, leo ngari changer o bureau, leo ngari fanya o bureau. C'est le cinéma. Pvanu inga mtsuka uruma ezidje. No ulo ya bongu tswenda no teze mvu, olio ya umto waraeta sisamizi. Zamba ni mdjomba Shawali usiku akaweza makana. Nyoshi hala pvaho rantsi ndjizi, eka kadjafa, ngudjo sisamizi. Tsudjuwa ni ngoma zo mdru kazo wandru wanda ipinyi. Azali yo nange dja nyoshi, hala pvaho o rantsi ndjizi, ya ila oda ino wana. Na eka kadjafa, ye tsedjo sisamizi. Mi tsi mkalimani, kena cho mtoko sana. Sha ni bidi mdru nikaza ze karo za wane mze. Kama ndrongoo ndili de, so ube rwaka. Sababu ni mkalimani, mndru ya rwa mani, haukaya uyo mangu, tsi muhimu mndru ya rwa karo. Basi djiya na mani yangu kazo karo nayi. Na mndru ya rwa djanaza. Halafu ya reke mndru ya rwa mani. Akaza nkaro. Wala zila nabo bala imani yala, hahibi mbuzi haitsindzi ngiyo ntsini mwe mani yala, awahibi mhogo na matrovi de mana ilo ndziro yakaza we nkaro. Apvo nge tsika ndjani mwambiye ni pvanu ya ukana. Takfina zamba ya uka. Nyi majeshi mlo Komori ngamsekulwa uzindru yapvo hata basi. Nyi tsi ndo madjuwa ni le ntsi hatru. Nyi tsi ndo madjuwa ni le ntsi hatru. Yapvo wasa mtru kabaiti. E udjo rongowa yapvo kana utolwa hazini basi kana ufungwa. E bafizi haike djoka ama lele dirisha la didi. Ngezi djo ndo pveya wontsi, mbapvizanya ntsi za hanyu nyi majeshi nyinyi. Utsula mama kaulu amade, ya utsula mama, utsula, utsula mama. Ah, utsula mama, utsula mama, hubira kwa mwana usijiri. Wana kamta swambile za kweli. Sha majeshi mwenda mwaona mbio mulile anu wananyanyu wahafa. Faiswali mutsu, isalimu, bapale. Ngenyi majeshi mlo na binadamu, mais qu'est-ce qu'on est en train de faire là ? Wandru ibidi riwanene mali, ibidi ripvirilie ntsi, sha karidjaka udja majeshi djeru ndo firo wananyasi, karidjaka udja majeshi djeru ndo tseya wandru washa wananyasi, karidjaka uka majeshi djeru ndo enda rohiba dhahabu na mitsuzi na dziyo, karidjaka uka majeshi djeru ndo pvili Azali hata dahari. Pvanu ngapvo sharia, constitution yabidi ripvirilie. Pvanu ngapvo haki za kibinadamu, pvanu ngapvo haki djao. Mabani yanyu wakomboze ntsi zao ngezi développer hawa pvasa, ndo wandru washa hawa. Ngamvayo nayi, ngamfirwao, ngamlipvao mba vititi, ze kwezo zontsi pia kamtsura masoveti yanyu. Bayibo Delami, salam kakada na swe jihad. Wandru tsoro gwa mdje mwone. Ke kamdja tolwa ze nyandzi, sha kamdja zo wambilwa zo makauli yanu ngamwambiyo ni yo, no ili mhisi. Kamdjo tolwa ze nyandzi za hanyu, wakazo liza mbaki chani yao. Lukmani yeso dja mzigare ni yaba mnyamize ni yaba mtsekulie ni ziro hata, ndo enda azidoro na beki. Zo liza mbaki chani. Ila chao, pvanu mimi mamba soyons, nyi dwa soyons. Wo mndru wakahina runga, nguzelewa. Écoute. Depuis 2016, mna haramu yatsorenge ntsi, na yatsorenge mbiyo, yatsopashi, yatsogamiza mapesa na wedzi na bayi, leo kasina hafla djau, utso organiser cérémonie, hata basi. Apvo ke, amtimizo upande wahe mwana shangu Ghulam Othman. Bo Ghula husomo. Wana doctorat, ngodjo ndrongo za sharia. Eba nungu nzo ndera ketsi na sina zalira mbe asibabu de ntsi na recevoir mipira. Ntsi itsona madji, itsona mwenje, itsona msomo, itsona unono. Kamuniko tarehi, bo watukufu. Ngapvo wandru wenda pvahanu. Wandru pvasitsa wadja waheleleya pvahanu, pvahanu waheleleya pvala. Wabala shahula, wakauta, wahama pvala, wasadza. Wende wakantso pvahanu hula pvala. Eshahula ngwalao, nariwahe, nariwahe, narilime. Basi holima pvala. Wandiso undru wa pvala. Wahundru hindri. Wahundru dhahabu. Karibode, inu dhahabu. Haina mndru adja harenge pvala, harenge karibode, kasina dhahabu. Eni mndru harenge mapaki ya dhahabu, alenda udjidi ya pvala, wahundru wa pvala ngiyo mikobani. Dhahabu, dhahabu, dhahabu. Na wala ngwarumwa mna msiru watao. Le dhahabu. Wabaki pvala hata misizoni, eshahula washibali ya shandizo hizi. Ele arudhi ketsi ndjema wakaila indini ya dhahabu na izo, wadjihundru ngwaona ndzaya. Watsungo udole, ha, epvanu ngatsuko fanya. E dhahabu kena ufayi, mahala liwo ikayao, ngandzo mndru ya ule mbayi ndo ale namba madji. Inu ngamdjo kayuliza ndo be dhahabu. Ngamdjo yangalia hata mfe pia, mfe mavina. Apvo nge, c'est pas le moment, karitsina ntsi ilo na madji, karitsina ntsi ilo na mwenje, karitsina ntsi ilo na mbandru kwetsuka yo ntsi ilo na amani. Ezi ni jenda zibibo mtukufu, Docteur Ghulam Othman. Bajira fili hadjo uka mdjomba hawu wandru wafu, wafungwa, Ikoni kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, ngaritsuka urenga ne bahari, hende ngo, ndo bala wazugu eda ifeto kana. Inu patrimoine umnara unu, unu ufanywa hale. Unu ibidi djari urenge zo mnara, na pvala, Ikoni ngwarengwa uni madji, ngarisongo madji li sirendera rengezi. Mais écoute. Eza haiba nu yeye, ngudjo amba, mwene yo, la parce que, la katsina niveau, la motro mtiti, la djau, ngudjo amba, iza djikandza, shangu yelo, ka, ubwa bila zangu, izamba, zindrongo zake. Kana mdjo amba ni ya djibu ba. Na mwende muzise Ahmed Abdou, journaliste mhuu mtukufu wahe Chaîne Libre, muzise Ahmed Hassan, muzise Sedi Hassan. Wamba, wodo dja wandru Chaîne Libre de Comores, wanu bo fundi Fahad. Wallahi, billahi, karatsu wa merin. Sha wo dja wani zinu kuku zamba, wo kudo baba tsana, wo ka convaincu, haina mndru yo yele, wakaizo wamba, izo ni za kweli, kapvatsi fenti. Bali wena djau pvanu no watake, wafikiri djau. Ça va, je suis, et je suis fier, parce que ndjakana ze moyens, ndjasomeswa nentsi. Je suis fier d'avoir résisté jusqu'à avoir mes diplômes, et l'université, et l'académie. E wandzo nadjibiwa, e utsandza nende hafe. اللي راضي يفتخر، اللي مش راضي ينتحر. Je le dis. Na mdema uzisi. Eba ni mwamba we fundi, awe fundi wa hili. Yimli. Ede mauzisi Azhari, ba ulwa nike diplôme yahangu. الأزهر الشريف بمدينة القاهرة. Na mdema mauzisi académie. E mavoka wahanyu wao pia. Waniwono. Usiku yahe procès pénal yahe Menia. Haina mdru eda kaudjeleza yapvo atsoka hamba msa, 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 ya. Eba Hasani, eze mihidhari, eze la, kisidja tangu amba udje. Zari wana kauzamba yapvo mi nde nadisa, e majuji wao. Na mdema usi amdja dombuni. Ngapvo mdzadze hangu mmale yapvo. Sheni ede harongoa we wafaye magauni nde badji wanu ngoyenda nene mapozi, eh. On nous a appelé. C'était, et l'avion, c'était pas bien. C'était, kisidja tangu amba udje. Haremwa ni safura bora ishi avion 3 heures. Na mdema eleze, e majuji waelewe yaukana. E foti ya Emenia. Kapvatsi djo ishi, kapvatsi avocat mkomori yaeleza yaukana e foti ya Emenia. Sha, eza avion za serikali ivola. Izo zidokana retard. Quelle bêtise. Zidokana retard ina avion yahawo, iyo ndawo na ndawo. Sha mi nde nakaueleza. E mzungu, yo para Faustin, hamba ukana. Et tous ils nous disent, or ils n'ont pas vu que leur aéroport ne respecte aucune chose. Regarde le feu. Ngapvo feu automatique, ngapvo feu manuel, ziko upatiwa. E avion isa yunge waka ubala mbio ndo wauni ho mwendje wahao. Iyo ngiyo ndo mwambwani, e avion yo lazimu yende yazunguse ndo mwambwani wakati ila yandise hamatsa weni hudja. Ezo izo pia, wazonesa apvo, e avocat uwo hatso ridzihana muwo, si wa Komori. Basi mimi wakati nadjuha pvala mwandzo ndrongowe. Wala pia, ufa hutsi vumbu ya Azali yapvo tsamba. Ipvanu ndo mana bayindji. Pvanu ndo mitsuka udja harumwa avion ya hawa mdjo ndo vumbuwa ukana mtsuka udja mbuwa Azali harumwa avion, djidja harumwa ndrongo za avion. Pvanu mana zo mdjende kali wa star barika mdjo udja mwandza wana furazi wa ili Facebook pvanu ndo. Tsidjuso mhono pvona bulwa nende na ndrongo. C'est Abdou Fardine. Je jure que je ne dis que la vérité. Bahi tsamba, comme vous avez juré aussi que vous allez être équitable. Ha, ha, wana luba, ha, ha. Tsiba usoma tsi tsamba kana tana nyi pvanu, mtsilwa zikwa pvanu mlapva pvanu. Wallah bila. Wandru wanu wana pia washanga yaka. Na mdru ka umutesi kabaya, tsimwambia kana, ngamlapvo, kaka mdru ambeza kweli nana nyi pvanu, nge bidi mlapve kama mbeza kweli. E côté yaho wa Komori, waka hunu, pvahe wahe, Menia waka hunu. Tsiba usi avocat wana samba. Écoute, monsieur l'avocat. C'est en train de dire que si nous ne sommes pas responsables, ou nous ne sommes pas à la hauteur de réparer, de faire ou d'avoir un aéroport normal, il faut qu'on la ferme. Et moi, je vous dis que avant d'atterrir, il faut qu'il ait la communication. Il faut qu'il ait des étapes pour l'atterrissage. Mais on ne peut pas jeter l'avion comme ça. Si vous voyez que ça va pas, mais la gaz et vous sautez. Namtre gaz yapvo mwenye usi avion mwende zanyu. Eze étapes zifanyishiha ndazi. E communication yungu. E yapvo nge bidi ufanya. Ndja, ewe ido pia, ndja mdénigrer Maître Larifou bo Abdou Mtukufu. Ndja mdénigrer hata. Ishi yandro baka pvatsi ya vumbulwa, ndja mvumbuwa pvanu tsikao. Ndja mdénigrer pvanu bo Mtukufu, ha? Apvo nge lazimu iyo. O wandru, tsamba de ma opposants pia. Uka ça va pas, harumwa ndrongo madesi. Ke mwananyao hadjuha wahise uka ngule mwa Azali ibidi wa mimi ndiye pia. Izo ba inge tsika zwa msinga pvanu. Emba biyo ngamdjo samba. Onge, esa ba hadu wakahudja kudja wahiwa isheza ndrongo ndro. Kairi udunge era ntso mwandoni wishiliye zambao. E mwana mshe wahe nde yakahandza ya dénigrer mze Ashirafi. Apvo nge ka makini, bo Mtukufu, ha? Apvo nge, tsika udjibu e mzungu wo yapvo, yo juge nde yaelewe. Ya ukana, pvanu hatowa bale ya avion, wende watunde, ne ma experts na izo zontsi pia. Ah, apvo ntsukandza nimwambiye ukandja mwatakeza. Marahaba mtukufu fundi Kopo. Apvo nge watukufu. Ngamwandzo nimwambiyeni ya ukana e maavoka wanu piya waona uka entsi yangamiya, na watsanganyihe, wabaliye eze ndrongoo zarihundra piya wandjiye harumwa zentsi. Na mdungane mfanye msafara mwende Bruxelles, mbaliye mabaruwa ne ze ndrongoo piya ne mafoto ba ngami nayo. Riwonese ukana hakika e maavoka wa Komori, wa sharia, wamwonese eza husu ze voti zahibwa, mwonese eza ho wandru waulwa wahafa, mwonese eza ho wandru wafungwa. Na mdungane groupe ya maavoka. Mwende mwareme mkentsi mwambe karidungane. Izo ndizo nizilindao harumwa nyi maavoka. Ngamwandzo e maulama wa Komori. Ndjakana wakati mwisha tukati wa uso fundi Abdul Karim pvala na wala tsiwambe ukana, na mziye ufasiri ze aya ne ze hadithi. Ba ngapvo mba inu wambao fiqhu al-awlawiyat. Haina mndru yadaza harumwa dhulma, yapvo nadjuwe ukana ngudjo payer cher. Kamna udjuwa bo mafundi mdaze, e namna entsi yahatru e mahala ya waswili. Kamna udjuwa udaza e mahala entsi yahatru ya waswili bo mafundi. Tsi zamba ndro. Haina fundi yaona dhulma idjiri. Namwishiliye pvanu weyu para Sheikh Karlawi. Namwishiliye Sheikh Karlawi izo yambao. Mwenyezi Mungu namrehemu bahafu nyumeni. أخطر من الظلم أن يسكت على الظلم. أخطر من الظلم أن يمانع الظلم. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال في حديث: إن الناس إذا رأوا الظالم ولم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب من عنده. يعني مش المشكلة لا تقف عند الظالمين وحدهم، حتى الساكتين على هذا. والقرآن الكريم يقول: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. أن الظالمين بيأخذوا في طريقهم الآخرين. ويقول عليه الصلاة والسلام: إذا رأيت أمتي تهاب أن تقول للظالم يا ظالم فقد تودع منهم. يعني لا خير فيهم، استوى وجودهم وعدمهم. لأن الظالم يعني يعمل ما يشاء ولا يجد حتى أن يقول له عيب، حرام، منكر، لا يجوز. هذا هو الخطر. أخطر من الظلم أن Emwisha kwa mdeshi, hata watsipano enda ba. Endziro ya dhwalimu, ndo uona dhwalimu wandru wake kwa mziya. Wamwambe kana yo haramu, yo aibu, yo urisa. Wandru waswaliya mtrume unde wawauwe, undje Mbeni, ufunge wandru, uhibe mtuzi, mviole wandru, mfiro wananyanyi. Haina fundi uono izo yatsuhamba, bahi wallahi ke dhwalimu Azali yadjo undja mdroni waye keze roho ya zito. Azali undja mdroni. We ndo mwenye mbepvo. Amwambo izo Mwenyezi Mungu yahamba, mi tsi ndo wamba. Mwenyezi Mungu hamba hindri: ومن يقتل نفسا متعمدا مؤمنا فجزاؤه جهنم. Wo zili pvasa ngudjo undja mdroni, wo Mwenyezi Mungu nde hamba. خالدا فيها, kana uro, apvo Azali nda yena dukumani na ngwadjo undja mdroni. Ha, wako wa wandru bure. Ha, e Fahadi afanya ya ulawo. E Ahmed Kaso afanya ya ulawo. Azali we ngudjo undja mdroni. We ndo mwenye mbepvo, mi tsi nde mwinyi yo sha Mungu nde hamba, kana utso fanya ngudjo undja mdroni. Abe ushiriki ngudjo undja mdroni. خالدا فيها, kana uro. وغضب الله عليه, Mwenyezi Mungu ngudjo mwadhibu. Halafu aya indru atsi, hamba kena utosha. Il faut wake wandru waharaze. Eka kamdja haraza nyi wandru mwalaaniwa. Na mndru yalaaniwa uwo Mwenyezi Mungu katswandza atsomona. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Kapvatsi kamba tsi djao. Wadaza piya, mafundi wadaza piya. Ikiswa ya Musa nde ya Dhul Karnaini nde ya Ayuba nde ya Swalihi. Sha kapvatsi wambo. Mais non, non, non. Wandru kwatsukola uhifa, wandru wafungwa. E Ramadhani ketsuka wandisa, ehe dji tsiyo, e tsubu tsiyo. Kamtsuwambia wandru waziyo ulevi no ushiriki no mndru hitswa na izo zontsi piya no widzi. Basi o udziro hamba واتقوا فتنة لا تصيبن الذين. O wandru wadhulumiyo wao. Keka pvadjabuha wandru wawaziya, wamba tsi djau, wamba inu haramu, iyo kekiri, inu tsi haki, mtowe wandru mwazini, muwe wandru, mfunge wandru. Tishiya mndru adjanga mbo kana. Unu raciste Farantsa, unu kiwa wandru, waikayao. Unu ngapvo wa Komori, wanome wa mwengi da Farantsa, apvata unu ngapvo unome wazungu, Komori. Nde na wandru watsodjuwa ngo gauche au droite. Uwe uraciste, uraciste. Uraciste, ambassadeur wa matsi hatru endelea nyike mno mndru ucha. Siwana, watsi bura Azali yatsodjenda sa. Wamba ngwaono na eka iri wala walo daona. Wanu ngapvo wandru wallahi bila ika iri bendu na msaidiye rahana wo wamba ngwaono na Azali. Ok, na mwishiye bo mafundi. Encore une fois, ngamwandzo mwishiye bo mafundi mwadaza, mtsoha wamba aibu, mtsoha wamba haramu, mtsoha wana neze ndrongo zinu. Yeke tosha uka, de urendwe zena ibasi. Nano wadjuwa uka ngurendwe nayi watso uzamba. Akhtar, e ndziro swafi, na mwishiye. من الظلم أن يسكت على الظلم. أخطر من الظلم أن يمالأ الظلم. Ndo mndru tsodaza. النبي عليه الصلاة والسلام قال في حديث: إن الناس إذا رأوا الظالم Kwa wanadamu wano dhuluma. ولم يأخذوا على يديه Kwadja mziya hapo. أوشك أن يعمهم الله E dhulumu iyo Mwenyezi Mungu ngudjo watsanganya pia. يعني مش المشكلة لا تقف عند الظالمين وحدهم، حتى الساكتين. Tsi nde udhulumu basi, hata wadaza. والقرآن الكريم يقول: واتقوا فتنة Namriye. لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. أن الظالمين بيأخذوا في طريقهم الآخرين. ويقول عليه الصلاة والسلام: إذا رأيت أمتي تهاب أن تقول للظالم يا ظالم فقد تودع منهم. Haina umma waona dhwalimu, watso udjuwa wamziya izo yarendao, bahi ngwadjo hangamiya dawo nayo. Izo nde zarihundra. Inde mana pvoko, reze ndzaya, reze nyora, reze mbwade, piya ngamfao piya, uke ngema, eni fundi ulo djumwani. Engeni khatibu ulo mdjini, uba usole dhwalimu nini. Wana hatru ngwakozao, wana hatru watolwa muhazini, eni ulo mwade ngarisufreo. Kamu imagine yo, uke mafundi wadaza waono uka, ngapvo mndru yambwa Azali Sabili, yanu madji yadjarengwa Komori yahuliziwa wa Komori harumwa zitupa. No wa Komori kwatsunda madji wahana uwaela. Ha. Ewe ilo pviya bulele shirika linu wadjarenge madji yatru wadonilisa. Ndo pvi udjarenge ze mfiza hangu pvanu, yadohusi. Kamu imagine yo Komori pvadje mndru Farantsa adja adorenga madji yo ulizo, na pvo Farantsa kwatsunda madji wahana uwaela. Izo nde pvilo nantsi yatru kwafanya kwa madiso. Apvo nge, ngamdjo nimwambiyeni ya ukana ngamshukuriyoni. Fundi wangu Ben Ali Kombo. Ukana tanga Mwenyezi Mungu ngudjo rehemu owamfiyani. Nyi mwakana ze udhuri. Ngarimshukuriyaoni heze dua. Tsi organiser ze meeting mbili. Wakandza wazimenye, wakana muo waziono zifanyishiha. Wamba kazina ufanyishiha zifanyishiha. Mfanye zahanyu. Eni ulona hamu na rorombe ze dua. Ni waswili mina mze Ashirafi Bakar Somo Banguri undjile wa Komori tsena, ngaromba o Mwenyezi Mungu. Rendelee neze hazi zahatru. Ne gouvernement yahahe, yatrendelwa ni Maître Mshinda, Mngu yadjo muhifadhwi. Mohamed Farid Bajrahil, Sirajuddin Ben Masoud, Sidi Dharfa, Abdou Sidi, no wananya wadunga yapvo. Meeting tsifanya Paris, rifanya Marseille. Ngamdjo zise mze wahangu. E meeting yende dje ifanyiha dje, ngudjo mwambiyani. Mwenyezi Mungu atandjiya baraka ufanya eze ndrongo zinu, riombo dua, Mungu aripvenuliya, wawo yabidi aripvenuliyeo. Mwenyezi Mungu napvenu wawo wabaki, sha ngamombo Mwenyezi Mungu ya uka, ritsimpareni tsena hama hadisi. Badi eka izo ramba ngarifanyao. Mwenyezi Mungu hamba rake zidja waswili ramba na mdjerise Komori ulo kure ridungane rende rahafe. Basi isi. Ngaridjo tsaha uwarife, simba rano baki maburunku. Rido pulo hashishiyo, hashishiyo. Izo ndizo rakandza nimwambiyeni, na mwombeze dua ba, ngaromba Mwenyezi Mungu na mina mze wahangu, no wandru wa amini. Nirudi mbesheleni marahaba ha mara ya saya. Eke wazee walo Marseille. Mwamba nyi tsi hindru, izo zahanyu. Eko wadzadze wako Bundjiliyoni hula. Mwamba nyi tsi hindru, izo zahanyu. Sha lelo tsika handza nirongoze wanashe wahangu wano waili pvanu. Mwanamshe wahangu Zetoun, ne mwanamshe wahangu Fatuma Bakar. Ya uka, ça suffit. Na rangaliza lazimu rizifanye. Na ridjistehi. Ba Shirafi, eka ngapvo wandru waili wararu wa siasa Komori wandza stehi, ngamdjo kange wa mado au wapvira wararu. Haina ya mwishi yangu zidju. Meeting isa ifanyiwa. Ze image ngizo, ngamdjo mmeyani ndrongo ndzima pvanu pour fermer. Erifanye, e mafoto yanu haina mndru udjoka pvahanu. O masiwani haina mndru utambi yona Azali, ya imprimer mafoto yanu yalo Facebook. Ngamwasiso pareni, hama ndeze kaduna wasiso pareni. Haina mndru. Bo watukufu. E mafoto na ya partager ze ntsu zinu pia. Haina mndru natso imprimer foto yapvo, katsuona mndru yalikaze harumwa upande yapvo, na siro fanye ze hazi pia, ya tire foto ya nere. Dja mdjomba hatru, Athumani Ben Ali. Sabena yalawa harumwa mdji mtukufu wa Bandamadji la Domba. Ngamina mze wahangu mtukufu uparwa Othmani ba Swalih Othman, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Dzuwa Dju. Mwenyezi Mungu yadjo umhifadhwi, yambe unono, wao mengoni mwa wandru woko kwarate hautsori soutenir. Nimshukuriyeni hanyu wontsi pia, nyi wandru mwaka uhantso wandru, nyi wandru mwarihimilia, nyi wandru mwaka usaidia. Ba mwonesa o binadamu wahanyu, Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuzani. Sha, ntsuomba Mungu rimpareni tsena, djera mbe pvanu ngarifanyao. Na Mwenyezi Mungu hatrandia Ashirafi haribenulia, wanafiki wa hunu watiti. Apvo nge, nyi majeshi, na mbule Azali, yamtoweni pia, yamsidjinini, yambeni retraite, yanike mwana, yadje wabudo muua ni mwehifa. Eba teke kamdjado wadhini mompara Azali, oliyo para Mwenyezi Mungu na mtrume. Narike mongudjo uba, ngaridjo uona ndro. Leze dua basi nizo nimeya one apvasa, Mwenyezi Mungu yahakikishe, izo pvoko, ndizo ramba ngarandzo rizifanye. Meeting ihisa. Enga nyi prêt, haina mndru yapveshe mndru ndaye, odjuha pvo trasi, haina mndru ya imprimer le photo ya likaze nyi watukufu mlo yapvo, ngeni mtini ene mna djimbo mkodjibwa naye. Nganyi prêt bo watukufu. Eni mndru yambiye mndru ndaye yaka imprimer le photo, uyakaze, umwaina pvanu mndru adjo pvirare Cameroun, yaka n'importe, mndru yalikaze harumwa upande yatire photo. Ese mbwa zaza linge djoso mabare ni pia. Madjamvi hamba na mdje. Ashirafi hamba na mdjuherere, arudi andja harare. Unu wa mdjo mtsahidi, kwa mandzo mmenyelo maesha mtsidje hunu. Wandja harara pia. Na keta Ashirafi yadjo urongowa. Ese mbwa zaza linge zidjo udjuhamuo, o wasaya wake kwatsudjuwa ngwamba udje. Apvo nge yapvo, ndami ndo mshukuriyoni, Mama Iksam, ambiyo wanashe wahangu watukufu, ne mazuki wangu, Ahmed Yunus Ali Djae, Ali Ismail Ismail, Abdallah Ahmed Djae, Ibrahim Nahuz, wontsi pia wambiyo kati washukuriye. Mariam Hassan, Madame Abdallah, Sauda Madame Abdulkadir, na nyinyi wontsi pia, emwana mshe wangu Kamlati. Algérie. No. Mwana mshe wangu Zalfata. Mwana mshe wangu Jamila. Mwana mshe wangu Fatu. Nyontsi pia. Mwenyezi Mungu ngudjo mhifadhwini ya lesheni. Apvo ndjadjo diwaza sura. Madame Abdallah. Ho Lyon. No wadunga wontsi pini. Mwana mshe wangu Besera hane djakupe. Ngwandzo yadji tamke mbapvi pvanu. Kairiri mpare mna hindru. Bahama adjo handza yadjeleze mbapvi. Kairiri mwishiliye watukufu. Amupara wa mwendo watsi Madame Fatumia. Ngamupara wa mwendo watsi ridjwa utimizi mtukufu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ntsukandza upare mbapvi na dukana ridjiwa swafi. Ndakushukuriyao. Ukana, ngamfikiri ukana, ye dunia nyindji ya kabala. Ashrafi, ye bese wandru kwatsu mdjuwa hakuwa, kuwa, kuwa, wandru walo mnu, bonga bo mdjuwao. Sha umdjila tsengo la kadjindji ndo, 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 ndo. Na pvala ntsu kadjindji sha pvala waka maulida. Waka madjilisi. Waka kwa jali weda jabio, waka na madjilisi, waka mashuhuli mendji. Sha, bese hata wandru wadjenda hata wasiku pale. Na handzani rongoze wandru waridiyao. Wandru waridiyao kana le tengwe kalidjo kana wandru likana msheshele na tafadhali. Mndru yatsi dénigrer mndru, parce que pvanu hanywa woyi, hayina mndru yidjo rongowa, kwatsike mndru yidjo dénigrer mndru, parce que wakuwa baba hatru, wakuwa djumba hatru wada na mila, wapvaa ze ndakila zahao, wapvaa ze djoho zahao, wakuwa no mahatru, wakuwa dzadze hatru, wakasisi wadzadze. Mi tsi motro mtiti. Mi mdzadze wa mwana. Mi mdzadze nafanya ada na mila. Nazaa mwana hangu mhuu namsomesa hata alo na master 2 yafanye hazi na mtwandulani. Nazaa mwana ulo na BTS na électricité ufanye hazi. Yapvo mi tsi motro mtiti mi tsi daba. Tsi wana kodwa harumwa yezi ya Samia za wakati maministre wafungwa, mi nde mndru mshe nakaudjulwa Komoro. Ze télévision za Komoro ya radio nizo zontsi pia tsizirongowa. Tsika wa invité wa mutasi wa djioni. Eka ntsu nda mama bwendjilo ne dana imabo, o place ne djihuriza. Ntsu dja ntsu kane mabwendjilo ya lau djihuriza no, djihuriza la katsina maana. Sha nge mndru afanya ndrongo zidjoka sérieux. Mimi ntsi harumwa sirikali, ntsi na mdru harumwa sirikali. Donc, yanga msikiti wo, ne nzembe, djiro wo tsidju. Hauka tsikana wana Ikoni wa ulawa. Tsikana wana Mbeni wa ngamiziwa, hauka mbaba nlela Mbeni. Ono, manu wamona pvala, ula nde mdrumshe wa mbaba hangu wahe ada, mbaba hangu mvunia baba, ula nde mdrumshe wa mshe wa ada wahahe. Ula mdzadze hangu, Ula mdzadze wangu, Nuru, wo nde mwanamshe wangu, na Shamsudini, na Aziza. Ngono, apvo kapvadja kamisheshele pvala. Donc, na kuka matei, na steilane, mdru atsisweze mwananya adabu, hau mdru atsisweze mdzadze adabu, hau atsisweze mdjomba adabu, na rikene matei, hani mdru akene malezi mema, anikiwayo, ba kapvatsi mdzadze alela nayi, sha be so wana ndo warengao nayi, ba pvanu, mwanadamu kidjo mlio. Ngono, neke pvanu kumwona ukaribia, ukana kamisheshele, sha wakati na tafadhwali, ba kapvadja kamisheshele pvala, mi ngamdjo dépendre, mdjo ba mi msheshele, ngamdjo pia. Parce que mi tsi msheshele, et je suis fier de moi-même. Ngono, non. Tsi wana nkodo, ndo, Komori, tsi wana nkodo. Azali woyi tsi mwimiliya, wandru wanila Azali woyi, weshele bo pardon. Ukana wakati raka, uvoke famille. Djarati, baba wana hangu waka secrétaire général wa parti ya Fahami. Basi uraimila Fahami, tsi za dhabu yangu rahani. Tsirenga 8000 euros, wakati wa Fahami. Wakati wa Azali, tsi za dhabu tsena, tsanganya na ila tsena, tsirenge 4000 euros. Mabujidi wakafanya udauni yangu. Ya majoshi wakafanya udauni yangu wakati wa Azali. Isa wa Azali, tabanga mdungu Azali, ba wola, ndjamona rwaye, tsika Farantsa, amese makume, ya yuruma pvondze, ya kantsi ya tuma, tuma hendzi, ntsi ya kantsi ya fikiri, ze erreur ya zifanya zontsi pia. Peut-être wambese kudjo djambi Komori. Sha ndja kaudjo kana, kaudjo, udjana uliwa wana, basi tsika Komori, pvanu wandru walo mrungwa shiyao. Sha mi tsika Komori, mbu pardon, tsika Komori, mbu djobo, mhomano, wajanda. Kana wana ziwana, watsukatwa matru. Amadagazo, haka ura basketi pvondze. Ngono, ye bala mida ya dhahabu ye, ile wa, za dhahabu na za fedha na re Komori. Ula tsi mwana Mwikoni, ula mwana Mkomori ya kaupa ye Komori. Ula ne twama ya hadu ya maulu. Halafu, wadjuka urongoa, warongoa, mbe ngasina usiu. Hako wana wa kupia, wadunga apvo, ngwani tsombi, nyona bange, ani Komori watsike mwana udjo heya. Ani watsike mwana udjo heya, bari ngapvo gashi, ngapvo wandru wazo wana hao, wandru warenge faida hele gashi, walo ula nao nao, sho wana lo Komori pia no angali. Qui c'est qui va accepter ça ? Qui c'est qui va accepter ça ? Mais soyons sérieux quand même. Parce que quand c'est trop, c'est trop. Parce que ike pvadzi idja ya yo déborde. Pvanu ipvadzi sa idja, imadje sa idja, ipvadzi idja idéborde, rilemewa. Rilemewa ngasina na watiti wa kusumutio la Komori. Wana ngwarambia ukana kasonda de Komori ba ngazi ya Azali. Tsi menye we nyumba hangu itsafanyiwa mu pardini. E nyumba hangu itsambaziwe, mwana Azali yakaya kwe itsambaza. Ngono, yo wana hangu wakaya wazingarwa yapvo hata mwale fukulangu lipazulwa bari, baka ushakala kile yapvo. Ati mbaza za muna kalizo yapvo zile kwa. Mais où on va ? Mais qui c'est qui va accepter ça ? Soit tsukana harula uliliwa, yapvo mana hayi badi ya uliliwa, she mwana, ufa, wende mwana, isa mwende mwana, hanizaya, hanizaliya. Ba, tsi ndi mdru atsuliwa la, luzaliya mdru ndopvi. Na ike twama ya Komori hisa, pvo ntsi hisa. Akane ntsi isona jeunesse. Yo ntsi ya hapva, pvanu Komori, Farantsa pvanu, ye mana utso udumizwa djeni pia wanu pvanu. Ndapvo ko wana ukana, ye ntsi inu, wanu kwa zaya. Wanu wazao pvanu, faidishe ntsi inu, wafanya zazi pvanu, rwa usawo, rwa pveyawo, rwa fanya, ale zongo rwa djeni, akwa rwa zayawo. Esi ya, pvanu ngwadjeni waruha pvanu pia wenzao, esi niso djala la mwesi, pia kwa ketsina mwana. Ngono, halafu na mtafadhwali, tsikandza ndekiyo, ngamwishiyo, tsi sha mna mshenzi mumwali, ya karongoa wo tsi mdjibu, tsifanya materi mdjibu, tsabaida lale bia isi kena paru ya mwali. Kamna ucho paru iruba mnesi Azali ya doro masipa esi kwa. Pvanu Azali na rume esi ya zao. Kaweshila tunu wazaza hatru. Ndrwaka uruha ye jirani, hayo jirani, anatso mwangu garwa. Pvanu ngapvo zilo zilo ananisu mufarda, wa mufardi baraka. E Komori ile ngwani wadjeni pia ni washenzi. Ni mnatsu, mnatsi wafunge mtiti ngwa balo meliwe saiwo. Olio rejezi wa muhawa, wa rejezi wa maore wandzao. Sha ngwatsi wa Komori. Komori wanu ngwatsindzwao. Komori mngu ngodiano na rashoni. Komori ne namna inu. Ari kujuzi wa shiveni Moroni ngawe yatsindzwa. Halafu izo ndizo mwana masulaha. Izo ndizo mwana masulaha. Hawo. Si wazazi rida zeli inu wana hatru watolwa midja, isabu sine wangu wa biche. Ngwano wanazala Komori pia wala wahangu. Hauka yo nde twama ya hentsi ya hatru. Wasomo, wasomesa. Ka wana lo Komori watolwa wontsi pia wende wasomo. Wadja wadjunga makura ngwa kontsiyo. Halafu nde hazi zinu ngwazini kwa wandru watsusoma. Wala wasoma kwa hazi, watolwa lopitali kwatsulipvwa. Ye, no, hata ntsi, kutsuona ntsi. Ngotsuona shamba, ani shamba shirumwawo, basi entreprise tsile namna ila botsuka mba audio, quand même. Sha ngotsuona shamba ne shile Komori. Donc, halafu wanu walo Kanari, waka watoto na sheshere na tawa kutanga, yo udjoka rongowa, yo wa, yarembe Ashirafi na mrembe. Ashirafi, dja polisi ukana hibi, emana na mdunga, na amini, da wana wakale na mbaba hangu, Taki Abdul Karim, ula mbaba hangu, ula djamani ya mbaba hangu. Nimdjuwa ukana mna shioni yasoma, yazalwa ni wangu, yasoma re shizungu, re kisilamu, yahifadhwi Kur'ani, yakauma usilamu. Ngono, nde mana na amini na mdunga. Ngono, halafu, kamwa kwatsumwandza, nwambe kwatsumwandza, wambe sha songeza kupamba, wadja kwadjadja, sha watsere dharau, kana waka misheshere pvala, basi tsi misheshere. Si wahula hanao, wawamba wizo, si wahula hanao, na, eni mndru nenda wise mndru mdjini hao. Hana mndru nende koni ya djano zise mino bila nzigaja nuka misheshere. Ya usizo nafanya na nzigaja nuka misheshere. Ya uzise kula ni nafanya na nzigaja mbe misheshere. Zirungwa mbaba hatru, wa hatru wabaya, ya kila za waja kibala. Zirungwa tso dhara, uwa nendwa washenzi, nendwa misheshere, nendwa si, uwomba, uwomba. Pale tsi nunga, tsinga, kutinga kihisa. Ngapvo siku ngarudjo tola pvanu na mbarenza, ngarudjo kana ndawo. Ye ngarudjo kana ndawo pvi après. Donc, djakandza na mbozi, parce que kudjakana mpango wa téléphone, sha tsukandza na dukana, ça suffit, parce que quand c'est trop, c'est trop. Pvanu, nous aussi, on a une bouche, on peut parler. Pvanu ngarudjo répondre pvatsu. Sha karidaza, nuna le mndru yanikiwa, sha mkana tsukubali mndru Dakar matsengwe, mndru wamba ula msheshere, mndru wa ni mbaba hangu na mdjomba hangu, mwana wa mahangu wa baya, leta kila za wakantsi pvala, warendwa misheshere, warendwa tsonyi, warendwa kujali. Donc, yende pvanu kula sukanga na bebasi. Sha, tsi uteresha bo, pardon, parce que, franchement, ufanya hazi formidable. Ya hazi waifanya est formidable. Wandru ngwadjo amba izo wandzao pia, hani mndru ngudjo amba izo wandzao, shukran, hani mndru nguremo ngudjo amba izo wandzao, sha ika ye hazi uifanya ikiri, ikiri. Na pvala heli zeri zantsiwa, mimi wakati nahenda kantsi dingoni. Hamba nikentsi, ndjo utaya pvanu nihende. Sha tsende tsantsiwa ni mwanamshe mwikoni, hani antsi pvanu, babu tsikantsi. Tsikantsi waka usoni, wandru wazali wabaka na mnongo wowe kutsikantsi, tsendela usoni. Tsendise wandru wazebla tsena wandenge wa kujaka yapvo. Usilwani ati, wanibe ho usoni. Ngono, yapvo wakaunipveya, wadjuwa mana wakaunipveya. Tsizamba pvanu, omwandoni, mimi ndo mshukuriyoni, nimwambiyeni yauka, hemba pvi mimi naona, ngamomba Mwenyezi Mungu, ritsimdéplaceni tsena, ikatsi ndo uka rikombowe ntsi yahatru rimpareni. Ngamdjorenge furswa inu, ba ngapvo wendji, ba inge katsukubali, he tawadhu, he uka humble, he uka modeste, fundi watru Farid Mohamed Bajrahili kayao, tsimpara wakati rakwese hamna ndrongo ho mahala yadjihundrao La Réunion, kadja hésité wakati wo, afanya ndrongo za urisaidia ili eze ndrongo zinu zendelee. Apvo nge apvo ngamumshukuriyo, ngamumbeshelo marahaba, ya uka hakika inu damu ndjema, yarudi idjuwao ndrongo ndjema, baada Mwenyezi Mungu yainika ilmu, Mwenyezi Mungu hariumbu, djapvo yaumbe mitrume yamba ukana تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Ngapvo yalona daraja. Harudi hamba نحن قسمنا بينكم معيشة ورفعنا بعضكم فوق بعض درجات. Hariumbu sha ngapvo walona daraja. Apvo nge, hewe wakomori walo pvanu ngamshukuriyo. Usiku wa leo tsidjuwa pvo tasi, tsiwono mwananyasi mkomori. Halawa ho Champs-Élysées, tsamba alhamdulillah, tsiparona Jacques Lavan. Usiku wa leo tsiwono Misbah Said Mze, Jean Kayao. Halawa harumwa o Champs-Élysées. Zini tsonifurahisha. Ewe indopvi yaparwa ni Emmanuel Macron. Ewe indopvi yavaye namna inu, pvo havaya. Ilamani ya mbona nene mani ya zambarau, sha yavaya, yakauroha, yakaola mna mwana mkomori. Si wandru randza we Komori. Si wandru mawatwaniya, zirifurahisha. Apvo nge, zindri zo radjwandza rido ziona bo watukufu, dja zinu. Woyi, nde mwananyasi, directeur wahe Comores Info, Misbah Said Mze tsuwo, ikayao hakaya ho Champs-Élysées usiku wa leo. Mziwono randzi ACMC, eze ndrongo izo zontsi pia. Kadjafanya ula ushenzi, kadjafanya ula ulaba, kadjavaye kishenzi, sha hadjibali ya ndro, hadjisitiri, pvo yadjuwa ukana haparwa ni mndru bani hahe. Izo ndizo radjo zandza, rione Komori he dju, pvanu mimi, haina reka motro mtiti, reka mndru mduhazi, reka mndru mme, reka mndru mshe, eka nge watwaniya, eka nge na ari, zindri zo radjo zandza bo watukufu, ridono wa Komori, ye namna inu. Mwenyezi Mungu naheze Komori dju, Mwenyezi Mungu nabarikishe, ngamdjuwe ya ukana ye udénoncer ndro ndro, intsi nde Facebook, mwidungo udja Yusuf Azali pvanu, wakati ya lazimu ridénoncer otawa, sha wo udénoncer. Wandru wa mada wanu nda worantsao, Mnyezi Mungu nadjaanlie ke asubuti hapvenua ezirihundrao harumwa entsi yahatru. Sha, haina mndru kwandze Komori, yaona mwana Mkomori, yawaswili mahala mada pvanu, il faut zimfurahisha mada pvo naona Jacques Lavani, Emmanuel Macron ida yamtukuza, mwendza shonga yakantso mbembeni hula tsukada nguha. Si wandru ritsoneze nia mbi, ritsoneze roho mbi, ngarishukuriyawo ye mwana woyi, zindru zaradjo zo mbele, ye maopposants na wanu watsuko udja ufitiniana. Wafanye namna inu riwane mdzima ya percer, yende yato Champs-Élysées. Omwe, we katsi dja mna daba wa Fatihu. Hauka we yasoma kusomesa pvo ntsi dju pvanu, watukufu. Mwinge professeur, we mengoni mwa wandru wabuwe ze chaîne za mwando pvo ntsi dju pvanu, ze ndini za husu ze citizen, Comores Info. Endelea kozi, mwana mshe wangu mdzadze wangu, Mama Aksa. Fardi, tsikandza ndrongo zo wandru wadungwa kana Fardi ni kila usiku. Pvanu, mi tsika Komori, taweke unu, tsirwa, unu, tsire Komori 2007, hata 2019, namna kaureke, tsikaone maandamano yakafanyiwa, tsidja unu tsikaona kapvatsi maandamano yafanyiwa, na tsungu, na hata Marseille, kwa uliwa na uliwe sila. Ngono. Halafu ya mana nusuka na usiku indi, wakana una na nyuwa indi ya upara, haina wa mwishiya ya djuha. Bashi kaja upara. Hamba kalanga kufanya ndrongo za usiku, weza ntsi yahatru rikombowe, usudjuwa wele. Ngebanza bali indi, mana usudjuwa kana usiku indi, wamtweza ba wende wa ule mdzadze ule mbaba. Pvanu udjo handza ba wende wa ule mbaba ule mdzadze. Sha ule nge Komori inu urwaliye Komori, handza wanilie Komori. Ngono. Wontsi pia ngwazo wawane, sha ngwazo watsatsaye na ngwazo wadwenda Komori. Eka sele Komori malo sele sifunga kwa Fardini. Qu'est-ce que je m'en fous, moi ? Nga ngwadjo unifunga. Sha shiona naza wa ngwadjo baki unu. Tôt ou tard ngwadjo ulibadene. Tôt ou tard, kati ulawa à mon âge maintenant, je n'ai rien à foutre, ba muna ziho wana. Ono, eba wa etwa mana kali wa yongeshe kaburini wa ziwa wontsi pia, wasa wale dwa zere, watu yishida so kaburini, ya kumuka na mimi waje. Mimi sina ule ya kwenda, sha mosho bali hao. Waja humu wa teleziwa, wa wana kodo. Haina kodo za katika una bala mabafa, tsika uona, tsika uno bala kukomori hata nje munu ni ulunge, ni ulunge, ni ulunge. Tsoja basa inu, Fardini keno kuro kwa usi, mana tsoja kwa usi wini. Ukumkana nyanyo ntsi pia mumbadingo. Hana makafanya kwa mumiliani, leo una mpara mumbadingo nyo ntsi pia. Non, faut arrêter. Faut arrêter l'hypocrisie parce que ça suffit. Marahaba mendji. Marahaba mendji, bo mtukufu, tsikena haja. Ba Mwenyezi Mungu ngudjo waswilisha, izo wasoma, na zo ufaidisha, zirifaidishe kamwe wapvendze, zirule maana. Amin. Insha Allah, ya Mungu ndio bali robi na nyontsi pia. Mwenyezi Mungu ngudjo na usi. Kapvatsi wakati ya ukana, ekaza alifanya tsiye ezi, ngudjo na wakati ngudjo ufanya watu, afanya ngudjo ufanya sontsi pia. Akakale tsi mdru aparukana, ayi, ndi hata ya dunia ya hisa. Ngono. Hakika. Donc, usiku wa Komori ngedjo huyeke mbwa, insha Allah. Amina. Marahaba mendji, mtukufu, ndami ushukuriyo. Ajo mtukufu. Tsamba nimlaheni ho utukufu wahanyu majlisi ikayao ngadjo ukaya le 10, harumwa mdji wa Marseille. Majlisi yao ya ho mdji wa Itsandzeni ya Mahame. Apvo nge tsamba nimdjulizeni, o walo Marseille ya ukana o mdji mtukufu wa Itsandzeni ngwamlahaoni majlisi. Hunu Paris, o mdji mtukufu wa Ikoni ngwamparaoni harumwa majlisi ya uka ndizo rambao ngawadjo uka urengwa ni madji. Yapvo ngarimlahaoni ngadjo uka Aulnay, yalo hunu Paris. Eza dunga yapvo ngaridjo do mweshelezani, pvo ridjo uka na muo, bari umbiwazo. Be nge emshenzi yarenge ntsi yahatru. Ngena ndrongo ikatsi upasha mviyo na ula, na usindihe mwanahe, na mbiye ze nyamba, ne zirorovu no wanafiki. Ya uka Lukumani hasomwe ha mérité. E karamba Lukumani hasomwe, e de yasoma waeshe, e de wa utole heziwa waeshe, bo malaba matsi. O wana wa Komori pia kapvatsi yasome katsi Lukumani. E bo Fatihu madjwa uka Fatihu katsudjwa mangari ya usonda ubi. Ngamdjo lamba Azali haza yasomesa. Azali haza yasomesa. O wadzadze watru, o wandru waendesa weze. Oh, bien sûr. Tsiparo eleza ndrongo, tsiparo eleza ndrongo za plateforme za husu za aéroport, hazi zabidi zifanyishihe. Bahi, ngapvo wandru wa Azali. Kutsona uka utso ubaki ngotsora kiyo, ko baleze fikira ndjema izo, ba ngari hutadjiyao. Tsamba nyi malaba. E, kamtsisha uka Azali nda bali, wakati djwa hata izo amba, unono hazamba, hazamba, harumwa video mbili. Apvo ifasira apvo, entsi nge rumwao ni malaba na wadjufumuo, au kamba, wadja mavayu, wende warenge to, wende zao. Baada de za heze passeport. Apvasa Azali hende habalilwa harumwa 4000, ngutswenda ya bwandrabo na msadjadja. Nono waende hamba, ame mtaha kauhangu ndizo wa Shirafi. Apvo nge, izo ndrongo pvo kongo tsona ukana pvanu, Hata wamba ngwamwaniliyao kwatsudja izo wambao. Yeka Azali aza somesa. Ndo bi mwana hulo na doctorat. No wana wa Komori wendji wangwa wana doctorat, ngwa wana ze diplôme, ze master deux, na izo zontsi pia, ma ingénieur na izo pia. Tsena yo, ngwa mdjo kamba hasoma mbaba. Eba no mbaba hende mdjo kamba mbaba hasoma mbaba. Hasoma ufira, wana hatru, no wana sho hatru, no watoto. Zo ndizo Lukumani yala usoma. Esi ro no ruko hindri. Hadafi yentsi hatru no ruko hindri. Eka tsi uka wananyasi wo zingwa roenda wo hifa basi na warunga wafira. Halafu kama tsorudu wamba kana we yasoma. Eka izo ndizo yasoma, izo ndizo raona sisi. Tsikamba kana haza yasomesa, asomesa. Kuna wana mndru yadje pvanu ketsi wana mapete, ne zengava za zulu, zatolwa ze fidia, sha na wahime beka, oyendo baki na hata 2029, mbaizanya zao ngezidjo do koma bareni zolwa ne zenyatsu ne zentsi, omo ndziani. Salamu alaikum. Sha wo pvanu ngariwania, usha ndo walo Komori, wapvuha ndzaya, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi pare, kapvatsi lopitali, wandru wapvia Tanzania pia. Apvasa no Tanzania wo unono urema biashara. Wono, hali ya bado wadaiwe mndru ali kwa mapesa ya ule wapi, Bushini pare. Ngiyo pvanu uswafu ndau, tsi lopitali, tsi msomo, tsi madji, tsi mwenje. Tsi uwesha amani, wadzadze watru wakawesha harumwa taya, sha ritsuka wesha harumwa amani, na tsuka ali, wasodora kaze mali, wa reti tranquille, watsirilio wana. Na tsuka harumwa amani. Marahaba mendji mtukufu, ridjibiwa halisi, intervention wayonesa. Merci beaucoup, ridjibiwa kabisa kabisa. Intervention wayonesa, rimonesa ni juzi, mwanamshe hatru wo Nafisa, ikaya uhalali mwo mdji mtukufu wa Mitsudje. Yalawa yafanye ze mashuhuli zahe yazilwa, o bahari katsudjibiwa nizo Azali yarenda. Oyi mwanamshe wa twaniya, ya lazimu nyontsi pia mumdjuwe, mumstehi. Mwenyezi Mungu ngudjo muhifadhwi, yambarikishe raye, famiyi yahahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namke harumwa ze dua, ba ngaridjo uona ndro, Mwenyezi Mungu ngudjo utukuza bo Mohamed Farid Bajrahili daono wahuzani ahali yaho, no wana haho, na nyinyi nyontsi pia bo watukufu, ngaridjo furahi na mtsodoro mbia ze dua, ezi ndziya radu ngariwaswili haraka, ndasi na mze wahatru, mze Ashirafi.